Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi mujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita bi nuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Banmandum jeunèh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang seunantiasa sabe-sabe neucurahkan berupa rahmat, nikmat serta karunia droe Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udép geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat keupada geutanyoe beusama, nyang mana nikmat sehat nyoe cukup meuhayu. Pajan barô tathèe nikmat sehat nyoe meuhayu? Bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang teungoh gét-gét tapeugah-peugah haba, tameukhém-khém ngon-ngon, jiék darah 220, hingga gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah peugah haba han paih lé. Bak watèe nyan kheueh deuh meuhai nikmat sehat nyang geujok lé Allah. Bèk la'an tajak keureuja, bèk la'an taikot majelis taklim u masjid u meunasah, tatoh ék dan tatoh ié kadang-kadang payah jiba teulenggong. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn, nikmat sehat nyang neubri lé Allah nyoe syukuri, tapeuleueh ibadah keupada Allah, tapeukureueng yaitu buet-buet maksiat dan buet murka Allah. Mudah-mudahan Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Shalah dan salam mari sama-sama geutanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul, juga pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat. Di dunia, bahkan teungoh sampoe akhirat, beliau masih sayang dan cinta kepada umat. Oleh karenanya, tanyoe selaku umat daripada beliau beubeutôi-beutôi cinta dan sayang kepada Rasulullah. Tabuktikan, bèk peugah-peugah mantong bak babah lôn cinta Nabi, lôn sayang Nabi, tapi buet meuleu-leu syariat Baginda Rasulullah. Nyan hana leubeh tanyoe adalah munafiqun, ciri-ciri orang munafik. Babah ngon buet hana sesuai. Teuma jinoe tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah. Nyang peurtama, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah berupa peurintah wajéb dan sunat sama-sama geutanyoe keureujakan. Berupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Nyang keudua, babah geutanyoe nyang cukup lagak neupeugöt lé Allah, cukup carông bak tapeugah haba. Walau kadang-kadang beu taseubut nan mak, nan ayah, nan aneuk, hana tulang keurabat, bék tuwoe-tuwoe babah geutanyoe nyoe beuzikir keupada Allah dan tapeuleueh seulaweuet keupada Rasulullah. Pakon? Karena deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, Allah neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Oleh karena demikian, sikureueng-kureueng seulaweuet geutanyoe keu Rasulullah, 10 goe siuroe simalam beuna. Pakon meunan tapeugah meunyoe na seumayang? Seumayang luhô dua goe, tasyahud awal tiga, tasyahud akhé tiga. Seumayang asa dua goe, seumayang maghrib dua goe, seumayang isya dua goe, seumayang suboh dua goe. Bak tasyahud akhé, bak doa kunut. Nyan kheueh oleh karena demikian, sikureueng-kureueng that meunyoe na taseumayang, na seulaweuet geutanyoe 10 goe. Ya, makanya para-para ulama dalam tarekat Samadiyah, apakah tahlil dan Samadiyah, itu meuseulaweuet sikureueng-kureueng seulaweuet 10 goe. Pat geucok seulaweuet 10 goe bak meudoa. Meunan lôn deungoe haba daripada almarhum Allah maghfirlahu. Nyan kheueh bak seulaweuet ureueng nyang na seumbahyang. Oleh karena demikian, mak ayah berbahagia, bék beu-e-beu-e tanyoe bak meuseulaweuet, karena hikmah seulaweuet le that. Kemudian, shalah dan salam tanyoe peutrok lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi umat. Ulama merupakan lampu bagi umat. Berkat perjuangan para ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jauh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah umat Islam yang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulid Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, neubuka pintoe até geutanyoe, neupreh hidayah dan taufik oleh Allah, selalu dalam ridha dan kasih sayangnya Allah, cinta kepada kebajikan, cinta selalu kepada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena demikian, lé geutanyoe sama-sama, mari tamuliakan para ulama, tahormati para ulama berkat jasa daripada beliau. Juga, ulama merupakan al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh daripada Rasulullah. Óh watée takheun waréh na maurus, peue teuma nyang neuwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, jabatan, juga bukan kekuasaan, tetapi yang diwariskan oleh para anbiya, rasul kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu, ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Nyoe kheueh para ulama. Jadi, oleh karena demikian, ureuëng syik lôn yang berbahagia, selalu tanyoe muliakan para ulama. Karena nyan adalah waréh daripada Rasulullah. Teuma bak malam berbahagia nyoe, sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar teuntang hikmah keulahiran Rasulullah, nyoe neutuléh di lam hadé sanubari geutanyoe babandum. Bék neutuléh bak keureutah. Meunyoe neutuléh bak keureutah, neucéték bak keureutah, bulut gadôh. Neutuléh bak keureutah, rhot gadôh. Neutuléh bak keureutah, angéh gadôh. Pat neutuléh? Lam hadé sanubari geutanyoe babandum. Peue nyang tatuléh? Na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, bahkan memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Itu orang-orang kafir laknatillah, Yahudi kah, Nasrani, ataukah komunis ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Nyoe nyang peureulée tatuléh dan tacéték lam hati geutanyoe maséng-maséng. Maknanya, sifeuet mencaci, menghina, memfitnah para ulama, sifat-sifat orang kafir laknatillah. Berlindung kepada Allah daripada sifeuet-sifeuet kafir laknatillah bék jiduek bak tuboh geutanyoe. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijiheuet-jiheuet geutanyoe ureuëng Aceh, bék jiduek lam hati geutanyoe sifeuet-sifeuet ureuëng kafé, benci, tidak senang kepada para ulama. Teuma tateukeudi sinan lam kawan. Ureuëng Aceh lom, ureuëng meuiman nyang geupeugah droe geuh. Benci keu ulama, hana seunang keu pimpinan dayah, hana seunang keu ureuëng jak beuet. Nyan beuneuteupeu, utak ureuëng nyan ka santeut ngon utak Yahudi utak. Utak ureuëng nyan ka santeut ngon utak Nasrani utak. Utak ureuëng nyan ka santeut ngon utak komunis ataupun PKI. Siapa pun mereka. Apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, sama sifat orang kafir. Utak nyang meubri. Tiga dina kawan nyoe saban ni. Nah, oleh kita boleh kilo hana. Han layak, han pantas. Allah sendiri memuliakan para ulama. Lé neubuka pintoe hati hamba neuh, neupreh ilmu lé Allah hingga alim, Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah nyatakan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman di antara kamu dan Allah muliakan orang-orang berilmu beberapa derajat. Apa alasan geutanyoe? Meuié tangai tara, ya caci dan tafitnah para ulama. Allah sendiri, Allah muliakan para ulama. Oleh karena demikian, mereka ureuëng syiek meumandum, bék rôh tanyoe meusifeuet lagée sifeuet kafé, tuan berbahagia. Dan meulakée doa bak Allah, mak ayah, bék jiduek ata nyoe. Karena pakon mak lôn peugah meunan ni, lôn kadang-kadang saban lagée droe cit. Ureuëng Aceh, aneuëk Aceh nyang neupeulahé lé Allah lam rahim-rahim ureuëng inong Aceh nyang mukmin, nyang Islam, saban lagée droe ni. Nyang lôn weueh ni kon pupuk ni. Agak meudeh, bah kafé mantong nyang caci ulama. Agak meudeh, bah kafé mantong nyang hina para ulama. Karena kafé musoh Allah, kafé musoh agama. Tapi uroe nyoe kana lam hati-hati aneuk geutanyoe benci, hana seunang kepada para ulama. Maka nyang weueh hati geutanyoe seumoe berbahagia. Oleh karena demikian, kamoe lakée doa bak Allah, dengan berkat tapeugét Maulid Rasul nyoe, neupinah meunyoe memang na, meunyoe gohlom na, bék trok peunyakét nyan bak geutanyoe, yaitu sifeuet-sifeuet ureuëng kafé nyang keunong laknat bak Allah, nyang hantom cinta dan seunang kepada para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, Abi, pimpinan dayah nyoe beserta keluarga, juga kepada Walidi beserta Ummi dan keluarga, juga Abu pimpinan dayah nyang laén, balai pengajian dan majelis taklim. Tameulakée doa bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, Abi, Walidi dan laén-laén babandum. Beuseulalu Allah neubri keuseuhatan keupada beuliau, beuék geubimbéng geutanyoe disinoe di Tambun dan sekitar nyoe, ayah, mak, aneuk-aneuk geutanyoe banmandum. Moga kiranya aneuk geutanyoe bukon disinoe beujeuet keuh keu aneuk penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Beujeuet keu aneuk nyang rela tapeuputoh nyawöng gadôh deumi agama Allah. Bèk jeuet keu aneuk rela tapeuputoh nyawöng gadôh deumi harta, pangkat, jabatan, kekuasaan. Tapi beujeuet keu aneuk, Allahu Akbar, rela mati di sisi Allah, syahid kembali kepada Allah deumi agama Allah. Nyoe nyang hawa geutanyoe guru di situ berbahagia. Mudah-mudahan lewat bimbingan Abi disinoe, aneuk geutanyoe beujeuet generasi penerus estafet agama kuku. Juga Abi Jamaluddin nyang ka hadir bersama geutanyoe beserta rombongan. Juga kepada Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat yang ka selalu ikut berpartisipasi hingga bagah terlaksana pembangunan dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada tawalib dan para tulabah nyang mantong istiqamah hadir neubeuet baik bak dayah induk di, yaitu, Darul Huda Paluh Gadeng ataupun dayah cabeueng nyang bak malam nyoe tanyoe peugöt peringatan Maulid. Kemudian, tameulakée doa sabe-sabe tanyoe masyarakat, khusus jih Tambun nyoe, kepada aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka jak bak dayah, walau nyang jak bak dayah nyan kon aneuk kandong geutanyoe, walau nyang jak bak dayah nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, walau nyang jak bak dayah nyan kon cuco geutanyoe, tapi nyoe ureuëng gampông geutanyoe. Tameudoa sama-sama bak Allah, beuneubri istiqamah aneuk nyoe, beuneubri beureukat iéleumé, beumalem, beujeuet beubakti keupada agama dan bansa kuku mak meutuwah. Pakon tameudoa sama-sama geutanyoe? Karena apabila aneuk nyoe neubri beureukat iéleumé singoh lé Allah, maka jiwoe gampông beumasyarakat, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Na kadang-kadang Teungku Imum nyang hana lé awai neuwoe bak Allah. Malem hana malem that tanyoe di gampông, mampu memang tabimbéng umat, jadilah pengganti imum di gampông. Adakala Abu Imum Syik ka awai neuwoe bak Allah, jeuet lheueh aneuk nyoe singoh pengganti Abu Imum Syik. Kadang-kadang pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian ka awai neuwoe bak Allah. Nyoe mak pih kadang-kadang aneuk nyoe kheueh nyang akan menggantikan estafet agama kuku. Maka jih, doa geutanyoe bersama kepada aneuk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah. Mudah-mudahan Allah beri barakah, beri istiqamah hati, beuék geusaba dalam rangka geumita iéleumé agama Allah di dayah. Kemudian mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nibak teuk tameulakée doa bak Allah bak malam berbahagia nyoe dakwah lôn tuan beuneubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Dalam artian kata, beuna manfaat kepada pribadi lôn tuan sampaikan dakwah, dan beuna manfaat keu droe lôn bandum ayah-ayah lôn nyang ka hadir, baik wali murid maupun kon. Karena lôn teuingat that dikrek haba Abu Tu Blang Bladé. Ureuëng tuha umu tuha iéleumé nyang beliau meucok iéleumé daripada Abuya di Labuhan Haji. Juga almarhum nyang ka neuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, adalah salah satu murid kesayangan beliau. Peue neukheun lé Abu Tu, tiep-tiep pertemuan neupeuphon kitab bak tiep-tiep phon thon hijrah 1 Muharram di dayah Babussalam Blang Bladé. Meusapat inong agam dan dayah-dayah cabeueng nyang toe di sidék, lam seulang-seulang beliau neupeuphon kitab mulai matan Takrib, Bajuri, I'anah, juga sampai Mahalli. Neukheun lé beliau. Peue neukheun lé beliau? Karab seuréng that uroe nyoe geukheun. Ubit that makna Allah buka pintoe raseuki keu geutanyoe. Ubit that makna Allah buka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe. Meunyoe pintoe hati mantong geukunci rapat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan beliau neukheun tadi. Pakon neujaweueb keudroe neuh. Karena harta, pangkat, jabatan, kekuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan geutanyoe dunia dan akhirat. Kon hana mita harta, kon hana mita pangkat jabatan, tapi harta dan jabatan tidak ada satu jaminan untuk ipeubahagia tanyoe dunia akhirat. Hana jaminan. Salah-salah harta nyang hu tanyoe lam nuraka. Salah-salah pangkat jabatan nyang peuleuet tanyoe lam nuraka. Maka jih nyang beuneukheun ubeuet that nyan mandua meunyoe pintoe até mantong geutôb lé Allah Subhanahu wa Taala. Harta tangieng uroe nyoe ureuëng lé geubri kaya lé Allah. Nyoe kaya nyang teupeugah kaya haleue teungku, hana meucikot kaya haleue. Péng sabé hana meucikot, suap menyuap hana meucikot, korupsi hana meucikot, péng peungeuet gob riba hana meucikot. Nyoe nyang peureulée peugah péng haleue neubri raseuki lé Allah. Kaya ngon péng haleue. Le ureuëng nyang kaya, le kaya neupeuduek sifeuet nyang paleng hana gét bak ureuëng nyan, hingga ngon sifeuet nyan neupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Nyang peurtama adalah sombong. Le ureuëng-ureuëng kaya awaknyan sombong, hana yuem gob teungku. Ureuëng gasien hana yuem bak gobnyan tunyok gob ngon wie. Angkuh sombong. Padahai nyang sombong kon sifeuet geutanyoe. Harta awaknyan geujok lé Allah, inna lillah, mandum atra gob. Hana taba teungku. Jai that ureuëng kaya awaknyan geuwoe soh bak Allah, tinggai harta mita keu gob tu. Icok lé waréh teungku. Ya, jadi sombong. Makhluk Allah nyang sombong pertama kali, yaitu Iblis laknatillah. Hantom sujud di hadapan Nabi Allah Adam, aba wastakbara, enggan sombong Iblis. Jadi meunyoe meunan, meunyoe na ureuëng kaya sombong nyan cucoe Iblis. Meunyoe na lam kawan nyoe na ilée tambon kaya sombong, meuseue, nyan cucoe Iblis. Nyang lagée droe ureuëng inong meunan cit, bék ban kaya lakoe bacut na moto mewah, banjak u gampông bak khauri, ban treun moto ka keunong tilap cingkleng. Bak dang hari kipah cék kana saboh pok-pok droe alah, tanyoe keupeugah itak keu lôn bantu. Nyoe teungku sabab lheueh teubiet bak até lah jikeunong seu-uem. Paih likot datong, meunyoe ka udah. Oh, mita sombong-sombong. Leudôk si moto BL mirah tadi, moto rakyat. Ku sombong tu. Hai nyang moto BL mirah, moto gob unggu. Ka moto droe teuh nyan, lôn sujud guru hayu. Ini moto BL mirah, moto rakyat tadi. Ka tadong nunggu. Anu meunyoe adak BL ija mata dot, adak moto meuseupôt situ, ija tadong teuh nyang bangga. Ka tadong je, dia. Nyan kawan bèk na, na nyan jih sombong, bah. Nyoe lé deungoe. Ilôn kalon nyang lôn perhatikan, trok bak rapat lam meunasah di ureueng kaya nyoe. Rapat meunasah, saya ka peugah haba ureueng kaya, mandum salah, beutôi. Na ini dapat ini ureueng bak guna kupi. Tahu turun mesin peugah haba, beutôi, salah. Nyang bapak paléh ureueng pun. Mai noh na ho meunong nyoe, ide ku. Asai kaya peugah haba, salah, beutôi, mana nyang meunan? Nyang salah, dak kaya salah si. Jadi kan, beutôi je nyang peugah, deungoe harab kupi teuboh glah. Hana puléh-puléh bangai, ya, kali bangai, bangai nyoe deungoe peurangkaho rui babah lam tahu pada nyoe. Juga lagèe nyan, na deungoe ni kan, nyang peureulèe peugah bèk sombong. Ureueng kaya sombong hana tamong syeuruga, nyang pun harab that. Nyang keudua, gara-gara na kaya, geupeuduek sifeuet kriet lé Allah. Nyang ureueng kaya kriet meutuléh lam pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghani bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureueng kaya kriet. Keujeuet cinggi dah ong ni. Ha, cinggi likot pun adeuh. Balek keu likot. Pun adeuh likot. Likot pun adeuh. Putra? Bilék nyan nyang deuh. Ha, oh, ayah lôn nyan putra deuh, Pak. Bilék, laén na deuh. Mata lôn. Aci ngieng siat tiep-tiep tamèh meutuléh, tiket syeuruga, tiket syeuruga, tiket syeuruga, tiket syeuruga. Hana deuh? Hana, mata lôn. Tiket syeuruga nyan. Geulantoe geukheun. Até peugah bak droeneuh pambunan, "Ho ka masyarakat Tambun, tiket syeuruga, jok." Meunoe teuingat lôn nunggu. Lam saboh hadis, "Man a'ana talibal ilmi a'tahullahu kitabahu biyaminih." Ibarat gasoe bantu ureuëng tuntut ileumèe Allah, nyang geubri surat amalan teungoh ngon jaroe uneuen teucok. Dalam Al-Quran lhèe boh keulompok cok surat amalan teungoh. Nyang cok ngon jaroe wie ahli neuraka, nyang cok ngon likot ahli neuraka, nyang cok ngon jaroe uneuen nyan keuh nyan ahli syeuruga. Salah saboh buet di donya nyoe nyang geujok surat amalan ngon jaroe uneuen hingga jeuet keu ahli syeuruga, bantu ureuëng nyang mita ileumèe. Nyan peugöt bilék bantu ureuëng mita ileumèe. Nyan na pat geuéh ureuëng nyoe, na pat geuduek ureuëng nyoe. Peumuphom, eh? Hai hareuta lhèe boh geubagi, hai teungku hai. Saboh bagi tapajoh, jeuet keu asoe, jeuet keu darah, hai leubeh, likot, jeuet keu ék, kuneng, manok gai. Nyoe. Hana pré WC geude. Nyang keudua, nyang tinggai cok lé waréh. Kaya that jeuet, innalillah. Adak meugeubi peutamong meuh 2 kilo, hana gogo, hana nyoe, teutap hana pré sit. Dan ilmu tujoh, hana ilmu sit. Nyoe agam. Kan? Ai nyan, nyang tinggai, nyang tinggai droe, nyang tam seudeukah. Dan ayat meuseujid, wahai bèe, wahai bèe, wahai bèe. Nyan hana leubeh laju. Adak meudeh, siuroe 1000 teukeubah, keunan 7000 sidroe-droe. 1000, 1000, 1000, 1000. Leubeh droe eungkôt 1000, leubeh droe rukok 1000, 1000, 1000, 7000 rata-rata, kan leubeh. Siuroe 1000 teukeubah meuseujid. Man, dina ureuëng jak, dina pré. Nyan si ka jeuet keu adat. Nyang gasien, wahai bèe, nyang kaya, wahai bèe si. Lagèe kaya, lagèe kaya Fir'aun tu. Hai, lagèe kaya Fir'aun tu, hai. Ini kaya Fir'aun lheueh kriet, lheueh nyan preh masyarakat mutang juta bagi juta dua, bèk peutujoh. Nyan keuh kaya Fir'aun. Nah, nyoe, Fir'aun, pajan Fir'aun. Patéh, ni dia. Jadi, bèk berlindung kepada Allah dulu. Meunoe neukheun bak Allah, "Ya Rabbi, neubri Allah lôn beukaya, ya Allah. Meunyoe lôn kaya nyan gèt keu lôn, ya Allah. Lôn makin kaya makin dermawan, ya Allah. Lôn makin kaya makin toe ngon droe, ya Allah. Sayang keu fakir miskin, sayang keu teumpat agama, ya Allah. Meunyoe lôn nyoe kaya gèt, neubri lôn beukaya, ya Allah. Meunyoe lôn kaya nyoe ngon kaya nyan kriet, ya Allah, hingga lôn jiôh ngon droe, ya Allah, hingga lôn hana bantu agama droe, ya Allah, hingga lôn hana bantu fakir miskin, aneuk yatim, dan neubri kaya keu lôn, ya Allah. Hai lôn teunampun neuraka droe, ya Allah." Beumeunan neuku meudoa. Keupeue kaya ngon lôn cocok lam neuraka, keupeue kaya? 60, 70 thôn lagèe teuma seunang, ya. Mulai teungku alam kubur. Al-qabru imma rawdatun min riyadil jinan aw hufratun min hufarin niran. Tanyoe nyoe biasa kubur, tapi Allah bisa berubah akan kubur itu jadi kebun syurga dan juga bisa berubah menjadi lubang neraka. Dua boh kemungkinan di dalam Allah. Nyang saboh manyét jikheun, "Taba lôn beubagah, taba lôn beubagah, taba plueng lôn beubagah lam kubu, syurga di teungku." Karena ureuëng meuninggai meutamah lhèe boh ileumèe teungku hana payah meurunoe. Nyang peurtama peue ileumèe tateumé, ileumèe tatu'oh kiban malek mawöt. Nyang keudua meurumpok ileumèe teumaté tatu'oh kiban rasa sakét maté, dha'iqah. Nyang keulhèe teumpat-teumpat geupeuleumah lé Allah. Maka jih kadang-kadang muka teuruméh teungku. Pakon nikmat syurga geubri lé Allah. Nyang syurga jeuet keu syurga. Tapi takheun hana deuh tadeungoe tanyoe dan manusia, jin dan manusia. Laén jih dukung tuan deungoe, bak plueng judul bagah, bèk lé ka peugah ka bak plueng bagah. Tapi na saboh manyét teuk teungku, bèk lé ka balot, bèk lé ka balot. Ye deuh, apui neuraka teungku. Salah saboh ureuëng kaya kriet. Ho ka kaya-kaya, peutimang ju kriet nyan. Weh, peutimang ju. Neuraka ka ipeuéh. Lôn nyang hireuen kon nyan na ladôm ureuëng teungku. Ladôm ureuëng. Ka tuha. Até tangieng karab ka pasoe tanoh lam babah. Tapi mantong geubloe tanoh. Peutanyaan, hai tuha, keupeue tanoh karab teuculok tanoh lam babah? Keupeue tanoh? Idéh bak lôn laén teungku. Nyoe kisah nyata lôn peuleumah. Idéh bak lôn, hai ayah lôn baroesa nyang lôn tanoh deungon lôn gerak meuseujid idéh. Deungon lôn gerak meuseujid di dayah idéh. Jadi jumlah lôn ketua panitia, ketua umum dan juga imum syik jumlah meuseujid. Dan jumlah. Bèk na salah deungon tuan, limong kali nyoe. Ureuëng daerah Keuruku sinoe. Geupeubloe tanoh pusaka lé deungon 700 mètè. 100 mètè 70 juta. Nyang awai kali na peubloe padub-padub droe tanoh pusaka bak meuseujid geupeubloe saboh deungon. Geujak jok keu meuseujid. Singoh hana peue taharap teungku. Aneuk teuh sendiri teungku hana jikirém doa. Bèk na harap, meunyoe hana tanya. Meunyoe na aneuk saleh saboh-saboh teungku. Meunyoe hana, hana teungku. Deungon uroe nyoe ureuëng ka maté geutak keudua droe ureuëng maté nyan lé. Hana tanya lé teungku. Maka jih beucarông. Bèk gadôh mita hareuta keudroe. Beukeudroe neuh. Neukheun bak Allah, "Ya Rabbi, Neubri, ya Allah, lôn leubeh hareuta nyoe beucinta beusayang keu hareuta lôn, ya Allah. Lôn beucinta keu hareuta, kiban cara hareuta nyoe beujeuet keu ngon lôn sampoe lôn woe bak Allah. Nyan ureueng carông. Nyoe kan, uroe mita raseuki, malam mita raseuki, bloe lé keudè, bloe lé, bloe lé, bloe lé, bloe lé. That jantong, innalillah, sangat baru duek sapeue utang. Nyang keujeuet nyang pat ho, nyang cengeng deungon tu. Tanyoe bilék beurani tiket syurga puléh, cit deuh. Aci deuh beurap dah. Deuh tiket syurga puléh. Nyoe muphom, nyoe muphom. Keuseumpatan nyoe. Beuneuteupeu kaya-kaya, beuneuteupeu kamoe bilék sidroe nyoe. Kok mangat lé nyang kubu nyoe? Hana keuneuk keubah nyoe hareuta. Meunyoe aneuk nyang gak ulèe, hana gak ulèe, keuneuk meucit. Nyan kon seunang apui meutamah lam rumoh. Bukan, kasih ona nyang tanya ilèe. Pokok jih malam nyoe peue meurumpok dah apui. Umi, kan jih meunan ho aneuk lôn teulabah. Nyan nyang na HP, keubah HP siat, eh? Nyoe panitia-panitia dakwah, keu adak gurèe-gurèe that malam nyoe teungoh lôn pidato, bèk meu'en game siat. Bèk ulok-ulok, nyang jeuet panitia meunan cit. Lé lôn tuan galon dakwah. Pak lôn tuan dakwah, panitia duek sagoe jih limong droe, duek sagoe jih limong droe. Gadoh meu'en game, tang-tang jih na HP sagai, panitia ulok-ulok. Malam nyoe meunan cit, adak lôn teungku that, meunyoe gadoh HP, meu'en hana cit telepon tacok dan SMS. Meunyoe gadoh HP, panitia ulok-ulok. Teungku, teungku ulok-ulok. Tapi apa lagi-lagi na haji? Umulia goe beu, tak goe dakwah. Nyoe kon. Hana cit tacok HP, peureulèe tapeugah haba. Na ureueng SMS peureulèe na masalah. Nyoe kon. Panitia. Ya, pah neugana lagi betul-betul. Buka, keubah lé HP. Ya, dan ada dalam tu mengenai HP, keubah lé, bah. Ilôn na di HP tu. Kan hana, teuma misal jak dakwah nyan HP nyoe lomba, HP lagak. Ya, HP lom kecil na. Dumpu lé dalam. Hai, teungku, lalu teumé teungku dakwah HP nyan, keunoe nyan keunoe sidroe ku, beda keunoe sidroe ku. Hai, kok kalau lom nyan. Teungku, lalu ureueng tuha karab maté, beutôi lé. Kahi di sidroe rumoh, lalu tahu. Kena gua ka berhenti-henti, nanti pahala karab maté. Buka, nyoe simak beugöt. Beuh, ayah-ayah lôn berbahagia. Buka. Nyang keujeuet ubit that makna geubri hareuta lé Allah, meunyoe geupeuduek sifeuet sombong dan kikir. Berlindung kepada Allah daripada sifeuet sombong dan kikir. Dan nyang geubri hareuta lé Allah. Kemudian yang kedua, pangkat jabatan kekuasaan. Ubit that makna cit meunyoe pintoe até nyoe geutôp. Pakon ubit that makna pangkat jabatan kekuasaan? Salah-salah pangkat jabatan kekuasaan nyan tukang hu tanyoe lam nuraka. Pakon? Dengan pangkat jabatan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hareuem-hareuem hana mau tahu deh. Nyoe beuhati-hati ibu nyoe. Meunyoe buet peuhaleue nyang hareuem, peuhareuem nyang haleue, nyan teungku, saban ngon PKI ibu teuh. Lôn dah dari ka teumeusu bie deungon lé gob. Buet lagèe buet PKI. Trok bak lam gampông nyang padang ubeut. Keuchik meuseu na buet geuh. Nyang hareuem geupeuhaleue, nyang haleue geupeuhareuem. Buet keuchik buet PKI cit. Pakon deungon that ka meunan na dulu. Bebas. Lanjut, nyang haleue-haleue, nyang hareuem-hareuem. Hak tanyoe, hak tanyoe, hak gob, hak gob. Bèk hak gob, hak tanyoe, hak tanyoe, hak tanyoe. Bèk meunan jih. Itu jih pangkat cukup bahaya tu. Memang nyoe memang haleue keusiat donya. Allah murka, Allah laknat apabila menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Keupeue teuma pangkat 60, 70 thôn seunang donya, mulai maté teuh, lam uruek meuribèe thôn ka teunaleueb, lam padang mahsyar meuribèe thôn ka teunaleueb, lam nuraka teungoh meutuah hai preh. Keupeue teuma nyan? Jadi hati-hati pangkat, ka nyoe ka pangkat. Kira-kira hana mampu bah meunan keu cok lagèe hana pun cemburu that. Tapi meunyoe ngon pangkat nyan ingin membantu agama, silakan. Nyan jihad beutôi-beutôi. Nyang keujeuet teuma dua peunteng that nyoe pintoe até geuneubuka lé Allah. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, kunci pintoe até ka neubuka geumbok lé Allah, nyan teungku meutuah, hana hareuta ubé hana keudéh, hana pangkat ubé hana keudéh, tapi yakinlah bahagia dunia akhirat. Kenapa? Apabila pintoe até ka teubuka, deuh, yang benar itu benar, yang salah itu salah, yang benar kita kerjakan, yang salah kita tinggalkan. Nyan yakinlah dunia akhirat akan bahagia. rakyat. Berarti leubeh gaséh lé keudeh. Hana pakat lé hana keudeh. Tentram jiwa, tenang jiwa. Hana patéh ngieng saboh. Jadi keuteunangan gambar harta nunggu. Inoe keuteunangan, keutentraman jiwa. Ilôn ka lôn tanyong, Abu. Ureueng kaya ngon lôn di Bireuen. Muda mantong beliau nyan. Lôn ka 50 umu. Beliau nyan hana mak, baru 35, ka jinoe 40, tuha that lôn 10 thon ngon beliau. Duek jak bak lôn tanyong di krek, bapak peugah haba, "Hai bang, droeneuh soe seunang neuh jinoe kaya ngon jameun nyoe, nyoe ka seunang?" Toh peurintah pun icok na seunang. Geujaweueb, "Nyoe seunang-seunang jameun nyoe." Nyang lôn keureuja uroe beu lôn tuah malam, lôn woe lôn keureuja lôn pajoh bu, nyang lheueh mugreb lôn éh. Insya-insya kan suboh-suboh lewat. Nyang ban teungeut lôn. Ureueng hana-hana cawang lé. Jinoe ban kaya, kama limong kali limong geupeugah lôn. Limong kali nam kamba raya tu. Karab dua belas raya kamba. Akhirnya Teungku meutuah pakai AC lom. Poh 2 malam Teungku meutuah hana teungeut lom. Cok rukok duek luwa. Seum, padahai AC dalam. Nyang ban Teungku ureueng kaya. Bèk pikir teunang hana Teungku. Kecuali ureueng kaya, ureueng kaya tong Allah. Ureueng kaya nyang peutimang atra nyan gèt ngon Allah. Nyan dermawan. Nyan nyang teunang Teungku. Bèk neupike lôn kaya ka teunang kaya meutoe hana, Teungku, beuneupatéh. Hana patéh tanyoe salah sigam nyan. Hana teuntram jiwa Teungku. Maka jih itanyoe walau beu harta Teungku meutuah, beu harta haleue dan bèk kri. Nyoe Teungku meutuah pintoe até peunteng that nyang geuluka lé Allah. Contoh, hana patéh ni Teungku sigoe lôn ka lôn teumé. Ureueng tarek RBT. Ureueng tarek RBT ni, nyan ateueh honda dan ada geupreh awai, keuneuk deungoe. Inan ateueh honda, padahai honda kan teumpat air, teumpat duek, tapi deungoe ateueh honda. Di ureueng kaya lam AC, han deungoe, pakon? Jiwa gundah. Kenapa? Pintoe até nyoe geutôp lé Allah. Nyoe kheueh malam nyoe dakwah geutanyoe dalam rangka peringatan Maulid. Beukeujeuet iéleumé nyang Tuhan bri keu ateueh nyoe, walaupun hana rayeuk iéleumé, beujeuet keu ilmu peumbuka até geutanyoe, bèk lé teukunci rapat. Walau hana péng, walau hana pangkat jabatan, beugeubri lé Allah keutentraman jiwa, keubahgiaan donya akhirat bahagia, karena nyata deuh ngon mata até, yang benar itu benar kita kerjakan, yang salah itu salah kita tinggalkan. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Cuma panitia meunyoe na keupah nyan saboh jih. Meunyoe na buku jih. Jilakée meunoe sabab. Ha, Madinatul Ilmiah sabab. Cabeueng, na keuceubeueng cabeueng, nah. Nah. Mah, na jilakée beurangkaho, tentu saya peugah macam-macam, ya. Ha. Daripada bulut bajée sampai satu tadi, kalau lakée ju. Ilôn meunan sidroe lagak lôn keu laju di mimbar, nyoe peureulée teumpat yue. Cuman sikrek teuingat that lôn haba Abu Tusi. Nyoe malam nyoe beungéh keu lôn, keu lôn peugah haba silakan. Neuteunak nyoe hana masalah. Beungéh keu lôn hana paih keunong droe kadang-kadang. Neupaih pih jeuet keu lôn treun, tapi lôn lakée sikrek, bék beungéh keu haba lôn. Lôn ulang, beungéh keu lôn silakan. Neucaci jeuet, hana cocok ngon selera droeneuh. Karena kadang-kadang tam, tam, tam keunong lé bak tala neuh. Tam, tam, tam keunong lé bak tala neuh. Apa nyang peugah dari phon sampai abad, sama-sama keunong droeneuh, sama-sama keunong droeneuh. Nyang keu panitia, meunyoe keu nyang ka lheueh teungku, bék ka lheueh teungku, sabe-sabe keu tala droe ku. Nyang keu lôn jeuet beungéh, tapi bék beungéh keu haba lôn. Nyang beuingat. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyoe bak malam nyoe mak taduek keunoe mak hana laén mi ayah-ayah lôn. Tapeugét peuringatan Maulid nyoe kareuna awai dakwah geulakée lé gurée, kareuna lôn malam singoh mak awai lôn cok dakwah dak dua Banda Aceh. Lam geulumpang lam até. Maka jih malam nyoe han meugeusé deungoe. Ka meutuléh lam iéleumé Allah, malam nyoe lôn tuan dakwah bak dayah nyoe, awai dakwah ngon Maulid. Hana meugeusé. Laén laén, singoh Maulid, malam minggu baru dakwah. Nyang biasa meunan, tapi kali nyoe hana meunan. Beulagée nyoe, pakon lagée nyan? Kareuna lam iéleumé Allah lagée nyan. Nyang muphom. Berarti lakée hantom meuta-eu pih dakwah malam Sabtu, malam awai dakwah ngon Maulud. Meunoe ka meutuléh iéleumé Allah, bék bangai. Nyang bu. Han meutuléh bah, han meugeusé lagée meutuléh. Peunayeu tageusé-geusé lagée meutuléh lé Allah. Malam singoh jeuet reuncana droeneuh meunan, tapi han jeuet reuncana Allah malam nyoe, maka jih malam nyoe keujadian. Ya, ya, ya. Ka. Jadi, tajak keunoe mak ayah nyoe hana laén. Saboh watée siat, Kareuna lam até geutanyoe neupeuduek saboh nikmat lé Allah, nyang nikmat nyan hana taboh ngon péng, mak ayah lôn berbahagia. Peue nikmat nyang neupeuduek lé Allah lam até sanubari geutanyoe khusos jih ureuëng Aceh uroe nyoe mi, nyang nilai nyan hana tanilai ngon hareuga keukayaan-keukayaan geutanyoe, apakah hareuta nyan péng dan sebagainya, yaitu nikmat cinta dan sayang lam até geutanyoe keu Rasulullah. Meunyoe kon kareuna cinta han tajak mi, han tatem peugöt lagée nyoe acara mi meuriah, kareuna lam até tanyoe cinta keu Rasulullah dan sayang keu Rasulullah. Nyoe kheueh peunyeubab Teungku meutuah. Oleh karena demikian, pantas dan selayaknya geutanyoe peugöt peringatan Maulid sabe-sabe. Kareuna pakon mi, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasul nyang luar biasa cinta keu umat. Nyoe mi, hana Nabi dan Rasul nyang cinta dan sayang keu umat lagée cinta Nabi dan Rasul tanyoe Nabi Muhammad keu umat. Hana mi, kon hana cinta Nabi Allah laén keu umat, na mi, tapi lagée cinta Nabi keu geutanyoe umat, nyoe hana mi. Hingga-hingga lam saboh riwayat mak mungkin ka sering tadeungoe, tapi lôn ulang keumbali. Bak uroe bangkét singoh watée phon bangkét Nabi geutanyoe Muhammad mak. Nyan watée bangkét Nabi geutanyoe Muhammad singoh geutanyong bak Jibril, "Jibril, hai sahabat lôn Jibril, uroe nyoe peue uroe Jibril?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Uroe nyoe uroe bri syafaat akan umat. Uroe peutamong ahli syeuruga lam syeuruga lé Allah, uroe geupeutamong ahli neuraka lam neuraka lé Allah, itu uroe kiamat." Dan geutanyong meunan geujaweueb lé Jibril, "Hai mak ayah lôn nyang berbahagia, neukalon lé Nabi lam padang mahsyar hana makhluk Allah mi ayah lôn neuklik Rasulullah." Neubalek tanyong bak Jibril, "Wahai sahabat lôn Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, ho umat lôn Jibril, lôn kalon umat lôn meusidroe hana lam padang mahsyar Jibril, peu kheueh umat lôn ka gata halo dalam neuraka Jahannam?" Subhanallah. Hana geutanyong Fatimah, aneuk nyang neucintai lé Rasulullah. Hana neutanyong Khadijah, Aisyah, istri nyang cukup neucintai lé Rasulullah. Hana neutanyong Hasan Husein cucoe di Nabi. Hana neutanyong Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sahabat nyang toe ngon Rasulullah. Nyang neutanyong, hai mak ayah lôn, geutanyong lé Nabi. Umat lôn ho Jibril. Umat lôn ho Jibril. Umat lôn ka tapasoe lam neuraka Jibril. Nyoe mak, nyoe ayah. Hana tanyoe laén. Tanyoe, tanyoe nyoe geutanyong umat. Umat lôn ho Jibril. Hana laén geutanyong. Hana laén geutanyong. Nyan dum cinta lam até Nabi, nyan dum sayang lam até Rasulullah keupada geutanyoe umat. Maka jih layak that, pantas that Teungku tiep-tiep thon tapeugöt maulid. Di dayah peugöt maulid, di Balée Beuet peugöt maulid, di Meunasah peugöt maulid, di Aceh Teungku peuet buleuen peugöt maulid. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ladôm na peuduek bak 12, ladôm hana watée bak 12, hana geujak ukeue gata likot meunyambot geupeugah. Na nyang peuduek bak 10 Rabiul Awal, na nyang peuduek bak 8 meunyambot 12. Nyoe ureueng lôn, hana laén Teungku. Karena tanyoe ureueng Aceh nyoe cinta dan sayang keu Rasulullah lagée Rasulullah cinta keu geutanyoe. Beureukat tapeugöt Maulid Rasul, beureukat tameusaho mandum tanyoe, taeu aneuk-aneuk geutanyoe tayue zikir, Teungku meutuah, takhauri tapeugöt khanduri. Lahé Nabi nikmat nyang agong, tapeugöt khanduri maulid, khanduri syukur nikmat. Lagée nyan mak meutuah beubahgia, watée uroe meuzikir taeu, meunyoe memang tanyoe taresapi zikir maulid salawat keupada baginda Rasulullah. Watée aneuk geutanyoe meuzikir mak, watée aneuk tanyoe meuseulaweuet, umi tahayati lé geutanyoe. Nyan mak, meunyoe tanyoe ka lheueh tajak umrah, tanyoe ka lheueh tajak haji, sang-sang tanyoe di depan makam baginda Rasulullah. Ikôt jih watée aneuk meuseulaweuet mak, kadang-kadang tanyoe teuharu, na nyang teubiet mata teubiet. Memang teuingat keu Rasulullah. Pakon, sambông nunggu. Dikala sidroe ureueng cinta keu tanyoe, nyan dan cit tanyoe teungku meuingat keu ureueng nyan. Maka jih teungku meutuah, meunyoe até mantong teuhah, tanyoe seulalu teuingat keupada Rasulullah. Bahkan até meuzikir keunan keunan tanyoe biasa nyan, le zikir. Marhaban ya nural aini, Marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini. Marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Tentang tadi di hadapan makam Baginda Rasulullah, terharu ureueng syiek berbahagia. Maka wajar dan pantas that ureueng syiek lôn tapeugét peringatan Maulid, tapeugét kenduri Maulid, juga tapeugét dakwah Maulid. Hana laén, karena cinta lam hati geutanyoe keu Rasulullah. Karena di antara nikmat-nikmat nyang agung nyang Allah jok keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keu umat laén, nyang peurtama, lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dubna rayeuk nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan jeuet keu rahmat bansigom donya. Mandum jeuet keu rahmat mi, kon geutanyoe mantong. Geukheun alam, ruh geutanyoe manusia, ruh jin, ruh malaikat, ruh binatang. Nyan geukheun alam. Maka jih lé geutanyoe beubeutôi-beutôi that beumuphom nyan. Wujud alam ngon wujud Allah beuteupeue that-that teungku. Bék sampai tapeutasybih Allah deungon makhluk. Wujud alam, wujud bil ijad. Kiban makna wujud bil ijad? Wujud alam na ngon geupeuna lé Allah. Pajan na? Watée gadôh hana. Beda that ngon na Allah. Wujud Allah wujud lizat. Kiban makna wujud lizat? Na Allah, hana iduek hana bak Allah. Uroe jéh hana iduek hana bak Allah. Jinoe hana iduek hana bak Allah. Entah singoh hana iduek hana bak Allah. Nyang na, nyang keunan sagai. Meunyoe meunan, jeuet that perbedaan wujud Allah dan makhluk. Meunyoe meunan, bék la'an menyatu zat Allah ngon hamba. Meuteupée, hai tem ureueng syiek lôn berbahagia. Nyoe beumuphom that, maka di aneuk-aneuk geutanyoe peureulée tapeunoh akidah nyang dasar. Meunyoe itong ata asli, meunyoe trok ata palsu nyang salah meunyoe itong. Baroesa na ureueng tanyong bak lôn saboh peurtanyaan, "Teungku, ka jeuet kamoe-kamoe tuha nyoe nyang ka muphom deungon masalah akidah? Ka jeuet lah kamoe duban cara jeuet hai bloe lé iman kamoe ngon harta dan benda. Tapi aneuk-aneuk geutanyoe nyoe kiban cara, Teungku? Kiban cara saboh jalan aneuk geutanyoe nyoe bék ék jibloe akidah ngon ureueng kafé, bék ék jibloe akidah ngon péng, hana laén Teungku meutuah." Meunyoe itu'oh akidah, toh akidah salah, peurunoe ilée akidah nyang seubeunarnya. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah lagée nyang teucantum dalam kitab paleng ubit Masail Al-Muhtadi. Nyoe Masail Al-Muhtadi Teungku meutuah meunyoe Abu Tu peugah kitab keramat nyan. Pakon alasan di Malaysia na neupeugah lôn deungoe ngon punyueng lôn, bak ureueng nyoe neupeugah, inoe pih na neupeugah, nyan Masail, kitab Masail, kitab keramat. Dua boh alasan Abu Tu. Nyang peurtama, kitab nyan hana keusimpulan nyang kitab laén lagée keusimpulan nyang kitab Masail. Walau kitab laén syarahan panyang-panyang keudeh. Mak meutuah ayah lôn. Kiban nyan? Syarat sah Islam, sempurna Islam, binasa Islam. Syarat sah sempurna iman, syarat sah iman, sempurna iman, binasa iman. Mi, leungkap inan akidah. Akidah nyang paleng utama ini, akidah dasar. Alheuh nyan nyang keudua, hana neupeugah nan peungarang kitab nyoe. Salah sidroe ulama Melayu, ulama Aceh, tapi hana neupeugah nan, neusawa nan gobnyan. Meusawa-meusawa, tapi hana neupeugah nan. Ubena kitab-kitab laén nunggu mulai matan Takrib nyan. sampai keudeh Tufah, Om, lé kitab-kitab, kitab-kitab tauhid, mulai akidah Islamiyah dari phon sampai keudeh bak Hikam, mandum neuseubut nan peungarang. Kitab masa ilai hana neupeugét nan peungarang, neusom nan peungarang. Nyoe alasan Abu Tun kitab masa ilai kitab kuramat. Meunyoe hana dasar, hana tateu'oh, Teungku, trok atra salah. Lagée nyang ka leupah trok meulata Abraham, 300 droe ureuëng teurimong mantong. Ho Banda Aceh meunurot peungakuan almarhum, 700 droe Teungku meutuah. Nyan meulata Abraham mutlak kafir, mutlak murtad. Hasil pertemuan di Mat Unggul Banda Aceh, nyan peugah Nabi Isa na ayah, soe ayah Nabi Isa? Allah. Nyoe Teungku meutuah pemahaman meulata Abraham. Setelah terbongkar kedok mereka, uroe nyoe ka gantoe nan meulata Abraham deungon Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara, nyan awak meulata Abraham mantong Teungku, nan ka gantoe laén. Berhati-hati, ureuëng syiek berbahagia. Maka jih, peureulée turi lé, dah nyang beutôi, meunyoe itoh beutôi nyang salah. Meunan Teungku. Contoh, tanyoe tabloe barang bak keudè, barang moto jeuet cit. Nyan barang moto na nombor sa, na nombor dua, na nombor lhèe. Baik Teungku meutuah oli juga meunan. Juga masalah saringan minyeuk juga meunan. Na nyang 60 ribèe, na nyang 100 sekian, dan na nyang 240. Nyang asli Teungku meutuah. Tapi tanyoe karena hana taturi asli, ijok nyang 60, peugah nyoe nyang asli Teungku, 240 yum. Oh, si tanyoe pakon hana taturi Teungku meutuah nyang asli, meunan cit lagèe aneuk-aneuk tanyoe. Hawa that jak bloe luweue Levi's 501. Luweue dari Malaysia. Yutai teungoh sehari meunyoe. Ka, jak deuh bak keudè na péng 700 jak bloe Levi's 501. Ka Bandung. Bajeuet nyoe peugah tamu Isa, ka oi gobnyan, bangga lom. Sôk bajèe jih, sôk luweue, bajèe dalam lom. Hana ngieng lé peugah keu sigoe nyan Levi's 501. Beutôi hai. Beutôi tamu Isa. Hana taturi Teungku, padahai ka Bandung 700 yum ni. Itu nyang pike ka asli, karena hana taturi ka asli, maka dia tamu dua, tamu Isa. Meunan keuh masalah akidah ureueng inong. Tapi meunyoe na tanyoe tajak beuet dari dasar, neupeurunoe akidah, walau maté koh-koh tek-tek, teutap han taboh akidah nyan nyang beutôi. Taboh, nyan salah, nyan salah. Pakon? Karena ka taturi nyang beutôi. Nyoe keuh peureulèe Teungku. Oh, nyoe jai that gara-gara sesat Teungku. Di Aceh sendiri ka jai aliran sesat. Nyang ka leupah di dunia peugah 16 boh aliran sesat ka berkembang uroe nyoe. Musuh Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampai daerah-daerah saboh kamoe jinoe ini. Ibireuen. Kana lôn tuah peugah droe Tuhan. Meunoe cara peugah Abu. Itanyong bak murit. Aci tanyong lôn zat diba. Itanyong jaroe, soe jaroe Abu? Bak Abi, Abi, jaroe nyoe atra Allah, Allah peujeuet. Tuboh atra Allah, Allah peujeuet. Nyawöng atra Allah, Allah peujeuet. Teunaga atra Allah, Allah peujeuet. Teuma idong nyan lôn, lôn Allah. Na pungo. Kon lé pungo tamah bu, beutôi pungo bu. Nyang beutôi keunan pungo. Ka lôn Allah. Lé nyan di dalam kamoe that jai wali-wali jadi nyoe. That jai wali ya. Meuratéb dua go, ka wali. Alah, tahu. Kadang-kadang kita mabök 24 jam, ka wali. Hai Teungku, wali syarak, wali Allah, hana lé meujadual udeb. Itanyoe buleuen nyoe sampai buleuen peuet ka na jadual meuhoja. Peue wali? Hai Teungku. Ka wali Teungku, Teungku. Meuteumé nyan wali. Asai ka na nan wali, ka tamong syeuruga. Ikei, nyoe punggong. Ka kuturi keu bak wali-wali nyan du, mabök geureukon. Ka wali. Di kamoe hana lé peureulèe syariat, langsung hakikat. Hai, iji bak ibadah mandum na syariat, na tarekat, na hakikat, bèk na boh-boh. Nyan meunyoe memang peugah kamoe hana lé peureulèe syariat, kamoe hakikat, nyan kon pungo. Pungo di ateueh pungo. Lôn ulang, lôn ulang nyang kamoe peugah. Kon pungo, pungo di ateueh pungo lom. Hai, Nabi Muhammad geujak seumayang nyan na syariat, na tarekat, na hakikat. Nyang peudutoe neupeugah lé Abu di Blang Jurun. Abu Manan, aneuk agam Abu Tu sinyan. Ka, iban, nyan seumayang 13 boh rakaat, nyan syariat. Cara peubuet lé geutanyoe, phon niet beudiri beutôi sampai saleuem teurakhir, itu tarekat cara peubuet. Habéh tapeubuet mandum, itulah hakikat seumayang. Meunyoe meunan, bak ibadah na syariat, na tarekat, na hakikat. Maka jih tuan peugah, meunyoe na ureueng peugah kamoe hana peureulèe lé syariat langsung hakikat, nyan pungo. Na rekam kan? Puta tiga tu. Macam-macam tu. Ladôm meuti tanyong lé peurumoh, "Ayah, hana na keureuja, na mita péng?" "Ai, ho teuma. Rezeki ka Allah tu. Meunyoe memang adak tajak that nyoe hana, hana. Tiada tadi rumoh nyoe na cit. Agak tu Allah Taala. Pulih oh di kana." Beuo awai lhèe uroe. Kamoe bak hakikat hana jak lé. Aneuk sakét rumoh, ka lhèe uroe demam ni. Meuturi droe ka lé lé. Dipeugah haba keu sapeue, tapi kita tamong jih kon padahai ka tu'uh that. Dikheun lé mak, "Ayah, nak peuubat si abang, si nyak ka sakét tu." Allah nyang bri sakét, Allah peupuléh hai mak. Maté banyak inan. Cok ya ba, teuma ka masalah puléh, puléh Allah. Nyan meunyoe model meunan lakoe, neucok geulumpu, neupeuduek bak tala. Neupoh beubeukah ulèe, pakon tapoh lôn, ka meutuléh di bak dali, bak kitab dipoh droe beubeukah ulèe. Nyan laén. Ya ka bak hakikat habéh. Até meuratéb ka tamong di lôn. Ilôn hana kuteumé meuratéb tamong. Meuratéb salah hai tamong trok jén. Nyan teupeu ilôn, akai meuratéb lé jén. Akai meuratéb, "La ilaha illallah," iplueng jén. Nyan meuratéb tamong. Tamong. Ilôn hana kuteumé meuratéb. Meuratéb han tamong, Teungku. Nyang tamong nyang meusihé. Haji teuh meuratéb dari mugreb sampai suboh. Beutôi meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Han tamong, Teungku. Nyang ngon lé jén peue pasai ka meuratéb tamong jén. Salah ratéb. Kali ka. Buka kaki dulu. Kali ka ulang-ulang lau. Angkang kan bu. Nyan bèk na ureueng nyang keujeuet-peujeuet, meunoe ileumèe. Keujeuet geupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad rahmatan lil alamin, rahmat bak sigom donya. Nyan berarti kita masalah akidah nyoe. Meunyoe masalah furu' syariat, salah bak tapeubuet, hana beutôi seumayang, hana beutôi puasa, haji, maksiet. Salah akidah kafé, Teungku. Kafé teuh. Maka jih hati-hati. Nyan na lom lôn deungoe bireuen keulompok ureueng nyoe nyan, nyang ka hana lé syariat. Nyan Abu Tu hana malém. Abu Tu malém lapék, dia peugah bak Tu, Tu, dipeugah kan malém lapék, itu Abu Tu. Meunyoe hana lapék, pane asoe. Hana dia peugah gitu. Sabab itu hana geupeugah nyang nyoe peugah. Itu hana geupeugah sesat ureueng, geupeugah tu sesat ureueng. Nyang geupeugah, geupeugah sesat bak ureueng. Nyang geupeugah tu. Lagèe geupeulahé kader Abu Manan almarhum, beuloh sabubu. Neupeulahé, neupeunoh, geupeuturi Allah, geupeugah sesat. Meunyoe ileumèe peusesat ureueng, hana teu'oh lé tu, maka jibang hai itu. Kok bang hai itu, bang peunoh peusesat ureueng. Nyan cukup bang hai. Ureueng mandum peutimang daripada sesat kepada petunjuk. Maka dia kena orang sesat kok bang hai. Leu Abu di Lôn Nibong. Cukup jai malém ureueng kan. Nyan rujukan kepada Abu Tu. Geupeugah pidato. Nyan meunyoe na masalah-masalah furu'iyah dan kadang-kadang hana jih, rujukan lam ladeh batu. Abu Kuta Krueng nunggu. Beureukat that. Tapi lé keu itu ya. Lé ureueng carông di ureueng malém, lé ureueng malém di ureueng beureukat, beureukat Kuta Krueng. Sering lé keu itu ya tanya. Nyan nunggu meudua. Sering that nyan nunggu meudua keu. Nah, bah, ureueng nyan pih geubeuet batu cit. Titi satu, beureukat tu bijak keudeh, pakai ulôn nyang sehat, itu beuet lom, tu nyang beuet Abu Kuta, pimpinan-pimpinan dayah. Memang hana malém tu, hana malém tu. Oh, hana. Wuh, keudeh, tak pernah beliau tu. Hai, peunoh ureueng sesat, hai, sesat ureueng. Bina kalau ureueng mandum publik ureueng dari sesat, tengok, hai, sesat. Bah, nyang beureunoe nyang keu kawan nyoe, bah, beureunoe. Lagèe han, neudeungoe bunoe peue peugah Nabi. Jadi, budak-budak tu. Nyoe peugah Nabi, Nabi kheun itu dayah nyoe. Rayeuk dayah gata tu. Nyoe muphom, doa beureukat. Biasa kejadian le keudroe tu, nyoe pasti ileumèe bak Allah, tapi haba beliau sabe-sabe le nyang kejadian di dalam. Karena jingeuk beliau di muka ada peringatan lôn jak bak Abu Manan. Lôn jak bak Abu Manan uroe raya na saweue Abu, uroe raya ramé-ramé ngon dewan guru di sini. Kheun Abu, bak kamoe mandum, hai, nyan meunyoe bak tu neumeusom, bèk neumeusom, tapi geutu'oh lé tu. Neumeusom jih neumeusom, tapi geuturi lé tu. Geupeugah bak kamoe, thôn 73 ka. Jingeuet tu leubeh jiôh, luar biasa. Abu Manan geukheun bak kamoe jak. Na beda neujak bak lôn ngon woe bak bu di Paloh Gadeng ngon bak bi Bayeue. Neusoe jih beda keuh, na tahan kamoe seuôt. Beda jih na dayah, beda jih na dayah. Karena ilôn ka geutu'oh lé tu, kheun lé tu, ureueng jih, ureueng jak ba fitnah keu Abu. Abu tu, Abu Manan Nabi, oh, dewan. Geukheun keu Abu. Jadi, dari thôn 73 ka keu Abu, gobnyan ureueng jak-jak, ka ureueng duek. Sampai trok jinoe tanyong lé Abu. Lé tu, bak Abu Manan, ho Abu Manan, na neujak-jak seumeubeuet mantong. Hana tanyong na seumeubeuet, na neujak-jak mantong. Nyan jadi Abu meusaboh nyan majelis taklim ngon hana daya. Karena ka geuteupeue lé tu, thôn 73. Geuteupeue Abu Manan, gobnyan bèk peudong dayah, jak-jak seumeubeuet. Entah ureueng nyoe tanyong lé tu. Geukheun bak kamoe, nyan thôn 73 tu jingeuet, oh nan ka jingeuet, ka geutu'oh tanyoe. Nyoe thôn 2020 ka geupeugah, umu tu ka tuha, jiôh that kalon Abu ka, jiôh that kalon tu ka. Lôn neukus peungalaman lôn. Siuroe lôn woe Labuhan Haji di Aceh Selatan jak dakwah 3 minggu ngon Teungku Syekh Jazuli Simpang Muli. Kheun Teungku Aceh, Teungku Faisal, tu neumeurumpok ngon droe neupeureulèe that. Jeuet Teungku Aceh, tu beurangkat lé ho neujak awaknyan u Sigli, meurumpok di Masjid Trienggadeng. Tu hana treun lam moto, Teungku Aceh geutreun that, lôn mumat jaroe ngon tu. Lôn mumat jaroe, lôn com jaroe tu, keu nyan lagèe. Lôn peugah bak tu, tu, lôn jak Jakarta tu. Na undang dakwah Cikaring, katanya. Doa bak tu. Insya Allah, kadang ukeue u Malaysia, ya. Meunan kheun Abu. Phon ukeue ya, Teungku tuan. Nyan doa, doa geukheun meunan lagèe tu. Insya Allah kadang ukeue u Malaysia, ya. Meunan lagèe peugah. Phon ukeue ya lôn dakwah di Rawang. Alia dakwah di Sayang. Bak ureueng tanyong Aceh. Tu na Malaysia tanyong. Na neudeungoe dakwah lôn dua pat tanyong. Lheueh duek ngon Abu tu peugah haba, pajoh bu, lôn com jaroe beuliau lôn ék peugah haba. Sampai sigoe teuk keudeh peumeutuah u peue kheun nyan, u Rantau Panyang keudeh, u Klang. Droeneuh intat ngon moto. Tapi Bang Nasir bah intat lôn, jak lôn, lôn kheun itu. Deungon lôn tu balai kheun itu, nyoe kalau intat Teungku Faisal, lôn woe tu intat balai. Nyang peureulèe peugah putra Teungku. Tapi dumnan beureukat haba beuliau, dumnan malém, ureueng jeuet kheun, lawét nyoe nyang malém baroesa tu. Malém lapék tu. Malém lapék. Ya awak nyoe malém dalam. Hana lapék, makanya sesat. Jadi lé. Alhamdulillah. Kursi na perlu malée lôn. Malée lôn. Padahai na lôn ngieng lôn keuneuk na duek, hana jeuet duek, bunoe ka na duek, hana jeuet duek. Memang saat ini lôn hana duek di ateueh. Lôn ngieng di ateueh kursi lôn duek ubé. Mantong tinggai lôn dong mantong. Umi bah, memang ka lhèe malam ka pileuen. Keujeuet turun dari selalu bunoe serak-serak basah ulôn Tuhan. Nyan bèk peugah nyoe. Soe dakwah u Klang, hana peue soe teupeu hi-hi dum nyan tambah. Tapi pada peugah haba kado dum, preh tahi. Nyan na kawan, titik ureueng preh-preh silap gob. Soe peugah haba u Klang, hana peue soe na nyoe. Gadoh hi-hi dum. Nyan ngobrol nyan, nyan na peugah nyan tambah nyan. Ka, mak ayah lôn tuan muliakan, kembali kepada dasar nyoe. Maka jih, alhamdulillah. Nyan muphom. Sabab na kejadian meunoe, meunyoe kon peugah gura-gura. Baroesa ba keujadian lom. Di Banda Aceh peugah haba di likot Masjid Raya Gampông Baru. Teungku Abdul Aziz nyang undang lom tadi. Nyang jeuet panitia Ketua Tasafi Banda Aceh, Teungku Marwan Yusuf. Geubeuet muda keu lôn. Hana geupeuruhu. Nyoe kon kuburan tuan peugah bit-bit dulu. Nyoe, lôn peutoe bak muda, lôn geuih-geuih tampok, lôn geuih-geuih tampok lagèe selalu. Hai panitia, leubeh muda nyoe keu lôn peukeurong lôn tanya. Geuh, payah jikeng geupeuruhu dua. Nyoe mi, nyoe kon kuburan lôn peugah. Na sipat teuk u pateun. Ipeuruhu u pateun ngon silang diculok asoe-asoe jameun lam silang. Ilôn padang teupeu jamé. Grah lagèe nyoe. Lôn pum-pum i, lôn mim-mim hai e e i. Rupa jih. Asoe u teungku lam silang. Paléng e nama. Itu jih cukup jelas-jelas panitia. Misalnya muphom dah, kalau lôn kheun enggak buka di ini. Nanti dah balik babah mana, kena lôn preh, tengok, malam ni lôn buka. Hai meunan Teungku, ilôn meunan lôn peugah lagèe nyan. Meunan deungoe ilôn nyoe meunan. Lah peugah haba sidroe deungoe Teungku u Sampong ni, u Barôh keudéh. Aneuk murông lam gampông, lapang. Puasa kamoe geuundang dakwah mi keu tarawèh. Jadi Teungku Imum tuha inan. Rupa jih Teungku Imum sagoe nyan jumus. Muphom jumus, na meudoa lhèe pat simalam, lhèe pat deungon pimpin. Hanjeuet gob, idéh jak awai ju, lihat lincah idéh, idéh deungon nyan. Hanjeuet gob, bak amplop beukeunong mandum. Idéh, kamoe na mubakari ureueng nyan. Dan imum sidroe, bileue sidroe, sabab leungkap kamoe ba. Hanjeuet preh kamoe ngku, geuseumayang ju keudroe. Watèe geuseumayang, watèe dudoe baca Kamilin, meunyoe baca teuba, gurèe kamoe, Teungku Heri, cukôp lagak su kali nyoe, cukôp bak geubaca doa Kamilin. Itu teumeu bak deungoe ka meukeurôgi gitu, dan teuba witir, bak witir umum dua, lhèe goe kabong-kabong waladhdallin haru. Itu watèe lôn dakwah, hana preh singoh, lôn kheun laju, biasa Teungku Imum hu meuko geumulo. Itu Teungku Imum doang Fatihah hu geumulo. Watèe lôn hana meurupa lé Teungku Imum. Ada hukum dalam doa lé. Ilôn hana preh singoh Teungku, meunan jih, meunan droe lôn. Meunyoe ka meunan, ka meunan lôn. Oh, si meunan lôn. Ini kalau lakèe jih di bak Abu almarhum, dia jak-jak bak beliau barusan. Abu ka leumah. Ata-ata Abu peugah idéh lôn peugah lôn, geukheun Abu. Sampoe trok bak uroe Jumat, jak lé bu uroe Jumat, lôn lakèe jih bak Abu. Gigi. Dipeugah surat, peugah. Dipeugah surat perjanjian, lé bu ngon asèe, gigi. Jadi, jangan berikutnya. Disambung keudroe lé Abu geuh. Kami yang bertanda tangan di bawah ini, A asèe, B bun. Dipeugah surat nyan, Abu peugah, peugah nyan jih, peugah Abu. Ini, jadi, kalau jak peugah, kata Abu peugah. Malah nyan, hana peugah. Apa lagi? Makanya muphom, bah, muphom. Bukan. Ini bak ibu mantong ka 30 menit ya. Oh, minum meunan, bèk cok-cok wak ni, bah. Oh, bèk keu bak nanti kan, peugah lom teungku, pupu nyang meumpok geuratu, bèk meunan cit. Ilôn ka meunan droe lôn ni, bah. Beda memang laén lôn droe lôn. Bukan. Jadi, tacok iktibar nyoe lahé Nabi rahmatan lil alamin. Lagèe droe Nabi, geutanyoe, nyoe lôn kagum lôn nyoe. Keukompakan geutanyoe lam dua siat droe nyan. Nah, siat droe ni. Meunyoe kompak pula lagèe bunoe peugah. Pi ni ngiring. Nyang meunyoe na jak ureueng pi meulanya peumalèe, listrik bèk pi lé. Malu awak lah. Masa di samping pin, lampu bayar sendiri, malu lah awak. Malu, malu. Hah? Memang meunoe kon nyan, beureukan kon hana leubeh gohlom leubeh. Ka geuteupeue gohlom na bangunan. Nyan bangunan nyan teumpu pasang lampu bubirèe. Pre teumpu. Guru-guru bubirèe péng. Neupreh keu? Dua kilo. Oh, mina péng guru. Bukan. Nyoe cok iktibar ni, bah. Nyoe kekompakan geutanyoe penting that. Persatuan geutanyoe penting that. Nah, untuk lôn peugah bak akhé perjalanan. Memang iktibar pun tacok putra umi, bèk paké, bèk cre-cre di antara geutanyoe. Yang pertama antara alumni, juga yang kedua tanyoe masyarakat gampông nyoe beukompak. Nah, karena lhèe boh teumpat meucahaya u langèt lagèe cahaya bintang keunoe donya. Geutanyoe takalon mak cahya bintang meuklip-klip keunoe donya peungeuh, meuble-ble cahya. Meunan keuh u langèt meutôb cahya mak lhèe boh teumpat di donya nyoe dan laén. Tsalasatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Nyoe lhèe boh teumpat. Nyang peurtama, wa hiya masajid, masjid meutôb u langèt, karena Masjid Baitullah teumpat ibadah kepada Allah. Hijjul fuqara wal masakin, haji ureueng fakir miskin, hai geujak Meukah, masjid tiga Jumat tiga. Nyang keudua, Baitul Alim, rumoh ureueng malém nunggu. Teumpat duek lagèe nyoe nunggu. Nyang barokon nyoe hana meucahya u langèt. Nyan rumoh sagai. Nyoe cahya luar biasa keudéh. Klap-klip geukalon lé para malaikat. Cukup mulia nunggu. Entah kalau peugah di akhir perjalanan, dubna mulia teumpat beuet dan ureueng beuet, dan dubna hina ureueng bodoh di akhir perjalanan. Banyak diingat. Nyoe mi ayah lôn berbahagia. Yang terakhir, Baitu Hafizil Quran. Rumoh ureueng hafai Quran dan geuamalkan Quran. Nyoe pih meucahya u langèt geukalon lé para malaikat. Lagèe tanyoe kalon cahya bintang-bintang keunoe bumoe. Geujeuet mi ayah berbahagia. Beumeujroh-jroh bèk na paké celebre antara tanyoe. Meunan cit droeneuh mak-mak ngon lakoe beugöt that. Nyan droeneuh meunyoe neuteu'oh mita syeuruga, mak meutuwah di rumoh, neuduek mantong. Neuduek di rumoh, neukhadam lakoe beugöt, neuseumayang, neuibadah, neupeubaiki ibadah, neujak beuet mak meutuwah nyang peureulèe, jak beuet lagèe neuteubiet. Di rumoh neukhadam lakoe, neupeubun, neupeuragun bu keu lakoe, neupeusaneut aneuk, neujaga rumoh. Ngon nyan mak meutuwah göt neukhadam lakoe, neumeutuléh bak pintoe syeuruga droeneuh istri salehah calon penghuni syeuruga. Tapi jak-jak lagèe kamoe, payah peudong jamaah, payah prang sabi kamoe mak. Nyan tiket syeuruga kamoe. Droeneuh hana, di rumoh, maka jibeugöt-göt that ngon lakoe. Neukhadam lakoe beugöt mi, mi nyan cara kamoe syeuruga mak. Hai klon. Ayo, tanya kamoe na soe di keumangat até lôn. Hai, na göt neukhadam lakoe. Alhamdulillah. Ka kai keu nyoe gohlom, jadi ku. Peugah neukhadam mi, ha? Bèk beungèh-beungèh lakoe. Hana seumayang, bèk hana seumayang keudéh. Hana puasa, bèk hana puasa keudéh. Lalu teujadi main judi, kaki main judi. Tapeugah, tapeugah, tameudoa, taseumbayang, tameulakèe doa bak Allah, tameulakèe mata, "Ya Rabbi, neubuka pintoe até suami lôn, ya Allah. Neubri peutunjok, ya Allah." Insya Allah, ngon mata nurul nyan akan ubah lé Allah Taala lakoe droeneuh. Pokok jih, droeneuh taat keu lakoe. Masalah lakoe dosa ngon Allah, hak lakoe ngon Allah. Na neudeungoe mi? Oh, nyan ka meunan meutuwah. Trok uroe Jumat, gosok bajèe putéh, jipeu lakoe peuduek inan. Sidok-sidok. Nyan bèk lé meugisa keunoe, nyan lagèe sidok droe nyan, meugisa keu keudéh. Meunan teubiet langsong beutôi. Nyoe teubiet, idéh sikét, idéh sikét sidok. Rumoh meukeuleuh beutôi rumoh. Bèk meunan minan deungoe lé. Tapeugah haba keu meunan nyoe, tapi nyoe nyan. Sidok hai luke minan tanyoe teupeu. Lam gampông, nyoe man kota hon, sabab kota toe tabong ngon keuruku, kan? Ha, tapi meunoe walaupun toe keudéh, le lam kawan jak duek keunoe, na nyang gampông di macam peue. Gaduek keunoe. Lagèe ureueng jak duek Bireuen gampông kota. Ni na nyang dum macam bak gampông keuruku mana, boleh lah, gaduek keunoe. Ka jih keuruku, keuruku Tambun. Buka. Sikrek lôn tanyong bak droe. Lam agama, geuyue peubrat tari tanyoe ngon lakoe di rumoh ketimbang tateubiet luwa. Hai luwa beutari cit, tapi peubrat tari ngon lakoe di rumoh. Peubrat deh ngon lakoe di rumoh. Nyan na neupelaku. Nah, nyoe neujak malam nyoe keu tari-tari nibak dakwah. Di rumoh na lagèe nyan. Ha, kacau. Tiga dua meunyoe na. Le bui nyan gadoh meukeuleupuh habéh rumoh. Gadoh meunyoe bajèe ka geuti teupeu. Ibèe bajèe até tacong ngon ija sapo kompor saban bèe dua. Peugah teulatong hai tu. Bèk meunan. Le magun, le seumeurah. Ha, keubah bajèe-bajèe, manong dua boh tima. Bèk peue. Tanyoe, ha, ilong na peurumoh kusi. Lé manong boh teuntèe, hai kiban, hai manong lé, tali guna beungoh kusi. Ni nyang meunan, beungoh, beungoh, hai manong, manong, aku tahu tu. Ki peurumoh. Tali nya tengok tali, mulai tengok. Dia lakoe, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." "Hai, mak, tadi tahu nak jak." Dan dia pun dia. Anu, kalau ya. Atau juga. Bèk nyoe ngon ya, intan itu, peue-peue geu kisah lé tu. Nyan lit lhèe lapéh neuboh teuh, jadi kumat di bablah gob. Di rumoh tadi, nyan beutôi leubeh hana ka gura-gura. Saboh nyang ka neukeubah lé droe lé Aceh. Meunyoe jak tali tu tali, dumpu tali. Di rumoh ka meukeuleusoe. Nyan lagèe nyoe, nana. Oi. Neupeugah bak peurumoh laén dak mana lu. Meunan geujak, neubri pih that geujak, that jai padahai. Ni bah. Ha. Teuma teungku lôn jak, jak intat linto, bèk dari lé, dari ci. Bèk si intat linto moto bus sekolah jak langsung bajèe debu. Hai gob, pikir wali Allah nyang tu. Wah, beutari ci, tapi keu lakoe beubrat dari nan ngon mi. Lôn peugah beutôi, lôn ureueng agam mi. Lôn tu'oh that, ureueng agam laén satu ribu tahun di lôn. Meunyoe peurumoh gob kadang lakoe gob, peusaneut lakoe rumoh nyan, lakoe kamoe teuti di luwa, teumeungi peurumoh gob, langsung teuingat peurumoh droe nunggu. Gob that peurumoh gob ya. Tapi meunyoe droe meukeunong, watèe kamoe teubiet meukalon peurumoh gob, langsung tuwoe keu peurumoh droe. Nyan bèk meucaro. Hai. Ina na di rumah aku, hi, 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 hi. Muphom, muphom. Oh, muphom. Baik, betul. Bah, beutari. Nyan ureueng agam meunan cit. Galak that tapeugah keu ureueng inong mantong droe, tapi muphom cit. Beusayang keu ureueng inong. Ilakoe peusaboh 'oh laju. Tiga, tulak masa pun kamoe nyeh di peurumoh. Nyoe na tu. Inong sering leukote buka puasa. Bunda sibuk tuwoe keutiga nyang ma. Kamoe di buka puasa ramé-ramé. Cok ju nyang ma, ha, tai dalam peuduek ju, cok bu nyang ramé-ramé. Di keuneuk buka 5 menit, dua menit. Ban tanyoe breuh mantong tuwoe keudroe. Aku, inong khem, pun khem, hak mata khem juga ngomong buka puasa dia ngomong breuh. Puta-puta teman, tapi dia nanti tak ramé-ramé ada buka. Nyang mana mi? Hek tahu inong nunggu. Ilôn ka pernah pengalaman, nyoe buah ayo. Nyang penting that lam udara nyoe. Ilôn ka lheueh pengalaman, sidroe ngon lôn tuan geumeukat di Malaysia, geumeukat buah-buahan. Gampông di Garut. Di Garut City. Sibuleuen sakét lakoe. Aneuk dua boh, saboh nyoe bak mami gampông, saboh nyan droe geumeukat lhèe thôn dan lhèe thôn siteungoh. Jadi teusakét mak, hai tem bak laén, bubak ayah ini. Ayah geusok luweue, ayah geumanok, ayah pakai pampers, ayah bi bu, beudumpu bak ayah. Hai tem bak laén, sibuleuen geujaga, meuninggai peurumoh. Kamoe jak kunjông keudeh. Siteungoh peugah haba mak sikat, siteungoh mata ilée. Teungku, sikira jih mak aneuk miet lôn hana geucok pulang lé Allah. Bèk la'an lôn duek, bèk la'an lôn poh, Teungku, lôn duek hana, lôn meusumpah han. Hék that jaga aneuk, Teungku. Sibuleuen lôn jaga aneuk, sang-sang sithôn, nyan saboh, Teungku. Ureueng agam, buet jaga aneuk, buet mumè cukôp hék. Buet peulahé cukôp hék, ilôn duek luwa paléng-paléng dari rukok ureueng. Nyang laén keureuja rayeuk, beubagaih sehat, nyang bagaih na lom. Nyang keuneuk utak lom, laén tan. Beuneuseurang peurumoh, hék that Teungku, hék that. 2 thôn bri susu aneuk. 50 aneuk kadang-kadang rapat di cut. Deungon jaga jih, kutuah kami idong gaya buet jih. Cukôp hék Teungku, geumagun, geuseumira. Jadi, itu penghargaan keu ureueng inong, sayangi ureueng inong. Bèk dot-dot. Kadang-kadang aneuk miet bèk main luka. Hai, jaga ramé. Itanyoe deungon dua saboh jaga sajan bisa pemimpin. Ilôn kali lam salah, salah duek-duek. Na reubah nyan awaknyan luka. Lôn kheun bunda apa keunan jaga. Meuri sama nyan kita keumecut. Sudah pun jaga dan jaga dia. Baik, ayah-ayah butuh pelan putai pok dia. Bila kemon bu. Ilôn dia kami nyan. Baik putai di mana kita kami. Nyang peue keuneuk beulaku? Hana ipo, nyang gét geutan jaga. Di bèk-bèk meunan ureueng agam, ho ureueng agam. Neusayang ureueng inong, tanyoe ureueng inong. Neuseuôt hak bela droe, hai peugah lé tu. Tanyoe lé. Tanyoe hai neu. Oh, sayang ureueng inong. Tiga tulak masa bu tuwoe keutiga. Ban tuwoe tulak masa bu pakon mak, hana tiga. Alah tuwoe lah ayah. Bunoe seumayang-seumayang bidan tiga teuka masa baju bujut. Meunan tanyoe ka deuh that lagi sahabat keudeh teujibe teuduek ureueng inong. Nyoe na kata-kata teubi keuneuk inong bangai bak ma keu hana paih. Ilôn hai kupike, bak geukheun inong bangai bak ma keu hana paih. Aneuk limong, na aneuk limong. Hai, nyoe pun tanyong bak droe lakoe, ho lakoe. Mungken na aneuk miet nyoe bangai. Ka limong, itu bangai. Itu tu beumuphom, beumuphom. Nyoe mi kan? Nyoe. Neusayang ureueng inong. Nyang keudua, pai ureueng inong durhaka ngon lakoe. Lakoe durhaka deungon peurumoh. Meunyoe zalim terhadap peurumoh. Peurumoh lakoe-lakoe lagèe nyoe. Lakèe péng keu breuh hana, lakèe péng keu rumput hana, keu cit na, nyan lakoe. Bukan tapeugah sama meunyoe na meurumpok lakoe, nyang meurumpok Lailatul Qadar nyan. Hai ka, keu chip na péng, keu droeneuh hana, teuma ka Lailatul Qadar meurumpok, pat mita lakoe-lakoe meunan. Meusajan bu mita duit meurumpok, lakoe droeneuh hana meurumpok. Bukan. Nah, jadi meugak-gak bèk pike-pike nan deungon mi kan. Tanyoe meunan cit lam gampông, saboh keuchik teuh, bèk cri-cri. Sabab lôn kalon lam gampông na ureueng pemahaman-pemahaman nyang salah. Na ladôm akai lagèe Abu Lahab ureueng lam gampông. Toh akai lagèe Abu Lahab contoh, piléh keuchik. Nyoe cit keunoe keuchik. Nyoe keuchik pijut, nyoe keuchik tumbon. Meunan keuchik pijut. Talok keuchik tumbon, nyoe piléh keuchik pijut, nyoe padum reutôh, 500, nyoe 200. Geupeugah pengumuman lé keuchik inoe ka lewat nyoe, pengumuman, pengumuman, jam beulasah mandum masyarakat Tambun Tunong na rapat maulid. Nyoe piléh nyoe jak mandum, nyang hana piléh pih kheun, idroe keu keuchik nyang hana kujak. Keu keuchik idroe hana piléh. Buka, ban takheun hana keuchik idroe hana piléh. Maté-maté man, masa buka. Keuchik nyoe hana piléh. Keuchik nyoe piléh, hana piléh. Salah peugah. Hana ni, salah peugah. Teuka lampu, salah peugah. Peugah surat, salah peugah. Alèh peugah KTP, salah peugah. Bak keuchik nyoe hana piléh. Peumuphom dalam ulah akai. Até tapiléh keuchik, tanyoe hana piléh. Ka lewat keuchik nyan. Nyan jinoe keuchik tanyoe, walaupun hana piléh. Peumeunan akai. Di keuchik peumeunan cit. Nyang piléh gobnyan lhèe reutôh nyang rakyat gobnyan, nyang hana piléh gobnyan pih rakyat gobnyan. Di keuchik pih sama macam. Nyang piléh gobnyan, nyan nyang peureumeun. Nyang hana piléh hana peureumeun. Nyan keuchik ka tanoh mulai. Bèk peureulèe tanoh mulai beutôi-beutôi. Jadi, ulèe nyoe. Nyoe lagèe baroesa. Hai. Inoe salah piléh presiden. Teusoe laju peusalah, ya, ya, Prabowo meunang ka. Oh, teuma na kheun nyoe, keu presiden kamoe, ya. Jeuet kheun, keu presiden kamoe. Hai, péng saja bagi tu. Jeuet pulang, teupeu, péng, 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 jeuet pulang, péng, péng, umat. Mari jangan. Tanyoe meunyoe tapiléh, hana masalah, silakan tanyoe piléh hak tanyoe, tapi keuteuntuan bak Allah. Bak Allah jadi. Hana meuleueh. Bèk, piléh silakan hak tanyoe. Teuma apa, bèk paké, bèk cre-bre gara-gara piléh nyan. Piléh silakan politik, silakan. Teuh tanyoe jeuet. Tanyoe gubernur tamat. Ilôn jeuet lagèe heuet lôn. Igob pih jeuet lagèe heuet gob. Hana masalah. Tapi, awak ka teupiléh, meunyoe keuchik, walaupun hana teupiléh nyang keuchik tanyoe. Peugah haba lah aneuk ngon ayah. Meunan keuchik watèe ka teupiléh ngon rakyat, peugah lah haba ayah ngon aneuk. Mari tanyoe beuakur, beu lagèe nyan ngon meudua. Meunyoe tapeutimang nyan sabe-sabe paké lam gampông, sabe-sabe hana lam gampông. Hai, ayah, kon keuchik lôn. Di keuchik hana peureumeun awak jih, hana itom lôn. Takeumah hana kiamat donya lam gampông. Jadi, dia keuneuk bah indatu tu. Keuneuk itu sabe keuneuk bah indatu. Keuchik bidang pemerintahan, nyan keuchik itu teungku imum pendamping. Masalah agama, teungku imum itu keuchik pendamping. Nyan beutôi. Masalah agama teungku imum, weueh teungku imum itu keuchik pendamping. Na daerah sagoe kamoe, weueh, jaga teungku keuchik itu, teungku imum bak sagoe tu. Bahkan na tamong péng. Akai na tamong péng, keuchik olah beutôi, keuchik olah, keuchik olah. Teungku imum sangat, sangat, sangat. Bak meudoa dekat. Bak meudoa, bak meudoa, meunyoe meudoa meuninggai, bak meuninggai, malam sa, malam dua, malam lhèe. Alhamdulillah, Allah nyang balah, balah teuma. Sabe tanyoe, asai lakèe teurimong gaséh, Allah nyang balah. Sabe Allah nyang balah. Bucong dah, rumoh dah lempeng. Allah balah. Ada pakai meunan kri. Kah dah jeuet pula ilmu, ilmu jeuet yo. Até pimpin doa, hoi, bubek klo ni, pemudah ni. Neujok keu teungku imum nyang baca doa, beu keu laén hana neujok, dah hana keudeh. Keu teungku imum neujok. Teungku imum kai preh nyoe ni, preh nyoe teungku imum bak hana neujok. Teungku imum pui, Allah balah, pui. Dan nyoe teungku imum, lampu, peujeuet kupi. Ah, Allah bayi. Alèh nyoe meunan. Peugah keu bak gob teungku cukup mulia-mulia. Di nyoe meunan, dah meunan, tapi lôn yakin lé nyoe hana. Kalau leu teungku. Cukup mulia-mulia nyan. Mulia that teungku sinan. Bidang bak kamoe nyoe. Inoe rata-rata mulia. Ha, nyang mulia singoh telepon. Tak dapat semen kedua lom. Mulia singoh, singoh telepon. Meunan na sidroe-droe keuchik nyang kaya-kaya peuti mambong. Ikei bak peugah-peugah, peugah deh. Nyan na, ureueng kaya peuti mambong sidroe-droe. Tapeugah, tapeugah, kheun droe, geupeugah, geupeugah, geupeugah. Nyan kaya peutimang bong, meunyoe na Meulayu, peutimang ju bong sigoe-sigoe. Bukan, gua bahasa dah. Alhamdulillah. Nyang keudua, nikmat nyang agong nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keu laén. Neupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad. Nyoe beudadi. Kiban beudeuh beutakheun, tiga mantong bak leubeh. Alhamdulillah ya Allah, lôn neupeulahé sibagai umat Muhammad, hana neupeulahé sibagai umat nyang laén. Luar biasa tanyoe umat Muhammad. Alhamdulillah, ateueh lahé sibagai umat Muhammad. Soe nakheun kawan? Kita je dah. Alhamdulillah, na tamong péng neukheun. Alhamdulillah, lahé na kaméng neukheun. Nyan na, alhamdulillah, sibagai umat Muhammad. Soe nakheun? Nyan patôt that neukheun sigoe. Pakon? Nikmat paléng rayeuk lahé sibagai umat Muhammad. Hana umat nyang leubeh mulia dari umat Muhammad teungku. Nyoe kon keubeutulan tanyoe geupeulahé sibagai umat Muhammad. Deungoe lôn peugah. Dalam ileumèe Allah, sigohlom Allah neupeugah sapeue-sapeue. Gohlom na dunia, gohlom na langèt, gohlom na malaikat, gohlom na arasy, gohlom na kursi, gohlom na sapeue-sapeue, Allah ka na. Ka na hana ilôn hana bak Allah. Ka. Jadi nyang peureulèe peugah, Allah Taala nyoe geutanyoe nyoe lam ileumèe Allah, gohlom geupeugah sapeue, ka na lam ileumèe Allah. Lôn dan droeneuh mandum nyang ka hadir malam nyoe geupeuteuntèe lé Allah lahé sibagai umat Muhammad. Peuteuntèe Allah lahé sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paléng agung. Kenapa? Hana nyang leubeh mulia dari umat Muhammad. Tapeugah droe keu Allah. Sebagaimana lagèe geuboh nan droe keu droe, Allah boh nan. Sebagaimana Allah geupeugah kiban droe keu droe nyang peugah Allah. Meunan cit nyang peugah tanyoe umat Muhammad, umat nyang paléng mulia, neuabadikan keudroe lé Allah dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dipeulahé lé Allah untuk manusia. Peue hikmah? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Menyuruh manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Kafir. Nah, ini. Ya, demi. Ya, kata dulu kan kata mah wajib dengan tu. Apa dulu sini mau? Tanpa berhenti tiga di sini mau. Ilôn ni biasa lôn dakwah trok rumoh mi kan poh 2:30, poh 3:30. Man kira-kira nanti lôn woe dari Krukoh, beudôh 3:30, 3:30 ka jeuet poh 4 rumoh 2:30 lah. Poh 4 lhèe lah. Ha, di inoe setengah jam lagi dia nak bubu. Oh, nak lebih apa je? Ha, kiban aneuk lôn na dara jeuet, piôh deulah. Na tu, bak bisu. Ada bercanda je situ, situ. Jeuet pu, jeuet tahu deulah. Neutem duek. Janji. Duek aju lôn bak woe. Ha, bukan. Ha. Jadi, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe wajéb geutanyoe. Tergantung kadar geutanyoe, kiban level geutanyoe. Pemimpin wajéb cegah maksiat ngon kekuatan. Teungku cegah maksiat, Al-Mukarram, gurèe geutanyoe, pendakwah, baca lewat khutbah Jumat, lewat dakwah, majlis taklim, mengajak umat kepada kebajikan, meninggalkan keburukan. Tanyoe nyang hana sapeue, pemimpin kon, ulama kon, teungku kon, beuncing até. Bèk seunang keu maksiat. Nyoe, teuma maksiat ka meurajalela lam gampông, walaupun uroe nyoe inoe ka beukayu, geupeugah keunoe saboh lé Abi di sinoe. Itu mabök, kabi, ka ubit inoe. Teuma teugadôh habéh lam gampông cit. Kureueng ka kureueng. Ka meulakèe beugadôh. Saboh kamoe di gob that kali nyoe, 600 kilo teumé sabe tu. Hana le tu. 600 kilo sagai. Hana le tu. Nyan meunyoe beutôi peugah 2 kilo saboh nyan. Meunyoe saboh nyan meutuah 4 kilo, ka tu kali dua, sitôn 200. Hana le tu. Meusaboh Aceh mabök. Hana le. Nyoe mabök, judi, Riba lom teuh. Mantong inoe puna peue hana teuh. Meunyoe na keuchik keunoe phon. Peugah haba lagèe nyan, droe hana pike lam keuchik. Pakon, Teungku, bèk tapeugah haba keunan keuchik. Han teumé woe. Woe inoe teuh. Nyoe peugah haba teugareh. Beu haba peuingat. Sabab na lam ureueng peugah Teungku, bèk peugah-peugah haba beurangkaho, nyoe keuneuk panitia hai jiseudeukah. Ilôn hana-hana Teungku, ka ibi-ibi, hai ibi-ibi deh. Meunan dong. Hana apa laén. Ka. Jadi, mabök ni meunyoe jinoe keuh beurangkaho narkoba, meunyoe nafza bahasa baru, narkotika, alkohol, psikotropika dan zat adiktif. Nyang paleng bahaya nyoe putra psikotropika. Psikotropika dua macam. Pertama bentuk padat dan diprestasi, yang kedua bentuk tepung warna putih, namanya sabu-sabu. S2 meunyoe nyoe keuh. Maka meunyoe hana keuh lé toke sabe nyoe, toke, na keuh toke ipi nyoe. Istilah awak nyoe nyoe deh. Ipi. Ka. Nyan lôn peugah bak droe singkat mantong, karena panyang that padahai lôn peugah bak ujong tentang masalah pendidikan. Jadi, nyoe sabu-sabu ciptaan Yahudi, ciptaan kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Di antara program-program kafir, nyoe mak, hai jiprang Islam dengan senjata. Aceh salah saboh contoh. Pahlawan-pahlawan Aceh, ulama-ulama Aceh geuprang kafé laknatillah Belanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Umi luar biasa meriam Belanda. Ini Belanda Aceh ni papa pimpinan tu. Tapi angkat kaki Belanda di Aceh. Bantuan Allah datang. Bantuan Allah datang. Bantuan Allah datang. Makanya kafé talô bantuan Allah. Dikala kafé hai jiprang senjata, dipike lé kafé kiban cara tapoh Islam. Diciptakanlah makanan dan minuman, salah satunya yaitu sabu-sabu. Meunyoe meunan peumuphom, karena nyan atra kafé peugah, meunyoe na abang-abang geutanyoe nyang tukang puwoe sabe u gampông, nyan jaroe uneuen kafé untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe na abang-abang gampông nyang meukat sabe, nyan adalah kaki tangan orang kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe na pelindung-pelindung sabu, apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, polisi ataupun tentara, drop awak meukat sabe, bayeue 1 juta peuleueh, drop awak meukat sabe, bayeue 1 miliar peuleueh, hana drop, nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhèe boh keulompok nyoe pembunuh berdarah dingin. Ubena aneuk Aceh. Uroe nyoe bangai gara-gara nyan meunurot. Nyang keujeuet droe beubangga nyan aneuk meukat sabe, eh? Beubangga nyan, limba haji. Ya, haji kan haji reguler, haji plus tiba. Ya, lah abi nyoe ataupun abu peunteng ôn meudoa, "Allahumma hajjahuma, hajjahuma hajjan mabrura, wa sa'ya masyura." Lihat tu bak tempat raudhah ini di tempat mustajabah doa. Lihat ngok tu, oh, dia jadi hanggeut tu, ya Allah, peng sabe. Bangga nyoe na aneuk ék bloe lampôh dum, aneuk ék bloe moto dum, ngon bangga nyoe. Ijok péng raya 3 juta dum, bangga nyoe. Igoe geupeu meutuah meunyoe model-model nyan aneuk tukang poh bijèh bansa, meuluwah jiteubiet malèe muka-muka, aneuk tukang poh bijèh bansa. Meunyoe ureueng muphom, pakon han teubiet di luwa malèe, aneuk lôn peubuet kon-kon. Nyan ureueng muphom. Tapi kon nyang bangga. Awak teuka buleuen puasa, tantu aneuk yatim muphom sagai. Itu ilmu bersama macam. Ijok péng 2 juta lam péng, seunang ilmu. Hana peue-peue sabab ka 2 juta keu gobnyan. Nyan ilmu muphom nyan. Leumo keureubeuen meunanti keuteupeu leumo nyang meukat sabe. Nyan geucok phon Teungku Imum. Sabab na hak gobnyan meu 2 juta. Nyan Teungku Imum meunan tapeuduek lagèe leumo takoh. Hana, hana teupeu Teungku. Bangga nyoe. Aneuk-aneuk gampông lôn jinoe bangga, aneuk gampông ibi rukok, saboh bungkôh lé awak sabe. Lhèe péng sireutôh ribèe sapo, lhèe punggong jih jadi muda. Bos, bos, peue bos tangon, eh? Di gampông nyan bos. Bos. Tangon dah peuteh. Bos. Nah, ni mulai na pakai benda ni, ada dah kembali. Ka saboh. Yang kedua judi. Nyoe peue bahaya nyoe. Ureueng jih main judi, ada maté main. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Padahai 0 hana bu. Kira sikit. Hai, 0, mana? Nyoe 6 kecil na 6. Nah, muda main gumpa apa penjaga tahu. Tetap masih jaga malam ureueng jih. Nyan sampai maté na ureueng bangai main jih. Tak habis maté 6 lagi ni. Hana pré bingung, hampir semua bingung. Ka, na main truk lom. Jinoe hana lé ka canggih. Ka main jinoe judi online. Chip. Nyan judi chip. Nyan kantô di pan depan chip nunggu. Pan Singapura, ada Cina poi. Berhati-hati, bèk gadoh batu kaphé seupôt. Geutanyoe jinoe, hana jeuet lé aqua. Lagèe nyan, makanan-makanan nyang peugah lé kaphé hana peugah, hana turi. Boikot, bukan keu bak droeneuh nyang ka hadir malam nyoe nyang na main judi. Nyan chip seupo, atra kaphé, kuat chip. Halo, untuk buah abah nak main tayah ni. Seupo, tahu chip. Tak kaphé beungèh, kaphé beungèh, keucewa depan kaphé. Dalam Al-Quran dipeugah nyan. Dalam surah Al-Maidah 90, 91. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hai ureueng beriman, hanya saja minuman keras, berjudi, menyembah berhala, memuja nasib, rijsun, pekerjaan kotor, najis, perbuatan syaitan. Fajtanibuh, maka tinggalkan olehmu perbuatan syaitan tersebut. La'allakum tuflihun, supaya bahwa kamu menjadi orang-orang yang mendapat kemenangan, kebahagiaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Peue? Mabök, minuman keras, judi, menyembah berhala, memuja nasib, tateut mampet buet meupareun murka dan laknat Allah. Dalam ayat 91, berhala mengatakan, "Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawah wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah, fahal antum muntahun." Hanya saja setan hendak menjatuhkan kamu dalam permusuhan dan kebencian disebabkan oleh minuman keras dan judi. Dan hendak melarang setan akan kamu daripada mengingat Allah dan daripada sembahyang. Fahal antum muntahun, maka adakah engkau meninggalkan? Maknanya, tinggalkan. Bèk lé tapeubuet nyan. Sahabat-sahabat Rasulullah, watèe treun ayat nyan, mandum keubah. Sampai Saidina Umar ketika geubaca ayat nyan lé Rasulullah, peue geukheun, "Intahaina, intahaina." Kami tinggalkan, kami tinggalkan. Dalam hadis riwayat Muslim dan Abu Daud, peue geupeugah, "Man la'iba bin nabashir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Ibarat kata jimain dadu, judi, apapun namanya judi, nyan saban that lagèe ka ipasoe jaroe lam darah dan asoe bui. Ureueng main judi, tiep-tiep bujeuem, 2 jeuem, poh 8, poh 10, poh 7, poh 11, poh 12, poh 2. Main judi online, chip. Nyan tiep-tiep saat neupasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Jadi, ureueng judi teungku pasoe jaroe lam asoe bui dan darah bui. Bèk pike gèt that droe. Lé Imam Nawawi dalam mensyarahkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureueng main judi ngon ureueng pajoh sie dan asoe darah bui. Rot saban, rot sama-sama hareuem. Nyan lé Imam Nawawi neupeugah lagèe nyan. Dalam tafsir Ibnu Katsir, neupeugah lé Ibnu Katsir, nyan hadis nyan hadis riwayat Imam Ahmad. Perumpamaan ureueng main judi. Teungoh main judi, adan peuduek HP, rak ma, rak seumayang, geutueng seumayang. Geudong rak seumayang, main tan main judi. Hai, hana tobat lom, teuk main lom. Seumayang, seumayang. Nyan, ie seumayang nyang geutueng lé ureueng main judi, saban that lagèe nanoh dan darah bui. Tiep-tiep uroe, ureueng tui seumayang nyang teungoh mantong main judi, nyan nanoh dan darah bui. Walau lahé ie dalam ngon meutuah, tapi hakikat droe bak Allah, darah dan nanoh bui. Nyang keu nyan, tiep uroe tui seumayang ngon nanoh darah bui, ngon nanoh darah bui, tukang main judi. Gata tu, tiep-tiep uroe, tiep-tiep uroe, tiep-tiep uroe. Lôn tanyong bak droeneuh mi soe sikrek. Meunyoe na aneuk-aneuk droeneuh bloe paket 70 ribèe ureueng nyoe paket nyoe. Imain judi mak nyan saban that jih sayang keu kafé Cina laknatillah di Singapura. Bantu kafé, seunang keu kafé. Bukan. Na tinggai di nyang main nyan kadang-kadang mak kawoe bak Allah, ayah kawoe bak Allah. Teuntèe göt mak tanyoe woe bak Allah nyan. Teuntèe göt ayah tanyoe woe bak Allah. Kadang-kadang geubeuet hana, geuseumayang hana beureh. Deungon geuhambu lé malaikat. Pakon hana tacok péng nyan 70 ribèe? Tanyoe ka jeuet keu ureueng uroe nyoe, peurantaraan mak ngon ayah lahé tanyoe. Takheun bak Allah, "Ya Rabbi, daripada nak bantu kafé Cina laknatillah nyang musoh droe, ya Allah, göt lôn jok seudeukah keu meuseujid, keu aneuk yatim, keu dayah, meunyo ipeuen pahala, meunyo meucahya kubu mak lôn." Pakon hana? Peutanyaan bak droeneuh mi, soe sayang aneuk droeneuh uroe nyoe nyang meu'en chip ngon keuma nyang yah nyang ka maté lom uroe? Ci jaweueb, soe sayang? Beutôi. Icok péng 70 ribèe, bloe paket main judi. Nyan péng judi nyan iwoe Singapura kafé. Aneuk nyan na persen lom. Péng di kafé nyan baik ipeubloe barang ataupun rot judi, na icok lé saboh persen, lé 0,5 persen. Péng nyan itumpok saboh tumpok, ipeusapat mandum di kafé untuk poh keu Islam lom péng nyan lagu. Ipeusapat péng hasil ipeubloe barang, rot judi, itumpok péng nyan untuk ipoh keu Islam lom. Sama dengan ureueng main judi, senjata makan tuan. Nyan péng nyan ipoh keu lom. Bukan tanyong bak droeneuh. Bukan nyan hana teuh, nyan beutôi. Tanyong bak droeneuh hana teuh, teuka keumangat até lôn. Hai, nyan hana beutôi, nyan beutôi, beutôi. Boh soe sayang aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe, jibloe paket 70 ribèe. Imain judi, péng nyoe Singapura iwoe keu kafé. Keu mak nyang ka maté hana teuingat ngon keu yah. Lôn tanyong bak droeneuh, neuseuôt sikrek, soe sayang keu ma ngon kafé? Jaweueb. Sayang kafé, nyan keuh nyang kata nyan. Nyan muphom lam kawan nyoe, adak teungku saban cit, dan pikiran teungku jeuet hana jeuet cit. Bila dia teungku sama macam dia tahu. Jak bak kedai kupi, wala 2 jam dia bak kedai kupi. Itu teungku pun. Malèe keke gara-gara teungku. Beli. Ni kupi tu gulai macam ha teungku. Jaga marwah beu. Teungku tu bak kedai kupi. Teungku. Ulah kupi buka dah. Tahu ke? Tak jadi nilai cukup mahal nilai teungku. Jaga beugöt. Bèk neumalèe teungku laén gara-gara droeneuh. Paléng-paléng ngon jameun main judi meusawa teungku. Padahai Honda nyan main keu kawan ku main judi. Bui-bui tu. Nyoe meusawa bèk jeuet bak ureueng. Ureueng nyoe bangga bak kedai kupi. 60, 70 hana pat peudong nyan. Nyan duek bak kedai kupi teungku. Limong, nam, tujoh. Ka lalu jackpot. Ka lheueh jackpot dah hana teupeu siputai teungku. Nah, deungoe nyoe kedai kupi tu, jackpot. Lôn dak bak kedai kupi nyang na logo, logo lôn na peue siat lôn. Lôn namong dari ulôn dong. Cukup. Nama dia? Mana, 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 mana? Betul pun dia, beli bio siat lalu. Nyang meunan kubu. Nyang keu meunan nyan, nyan po kedai kupi bangga lam. Oh, po kedai kupi ka. Meunyoe na bak kedai kupi droeneuh main chip hana neutham, 50 droe main judi, 50 droe lam utak droe na cai tamong keunan. Pike seunang that po kedai kupi, mandum desya droeneuh, jidroe desya main judi, droeneuh man 70 ateueh droeneuh hana neutham. Kali na keputusan ureueng nyang pat di Paya Pati. Ureueng sediakan fasilitas untuk main game, leubeh-leubeh judi online, haram ka geucok lé fatwa para ulama nyoe. Sepakat bahwa game itu haram, leubeh-leubeh judi, nyan judi chip, maka jih hasil nyan juga haram. Contoh, nyoe rumoh lôn. Trok ureueng meuzina rumoh lôn hana lôn tham. Zina, dosa zina kana lôn. Meunan cit po kedai kupi. Nyang bèk na peugah alasan, "Aku hana lé tham, hana lé kupi." Na meukat lam kupi, lam keudè meukat. Aci meukat kupi. Pat keudè jeuet cita rasa saboh, bak ulèe jalan ramah. Hana sapeue inan, TV hana, wifi hana. Lagoe kupi nyang meutuah, 5 juta leubeh siuroe. Mangat kupi seutôt lé gob, inoe neuka, inoe neuka. Untông na wifi, na ija, até ija kupi rumoh, entah teungoh teulah. Aku singoh teudah lé kupi lé, kupi panah kan. Lagèe nyan lom kupi. Aci buka kupi mangat, ilèe teuh. Ho ka po-po keudè kupi nyang na kawan nyoe. Oh, tamah saboh teuk. Tamah saboh teuk. Beunawa isi lom. Kali nyan beunawa meujudi dalam. Bah, teupakat peurumoh aneuk-aneuk ijak wajib mandum. Hareuem. Pih hareuem nyan. Hana teuntèe Allah Taala. Teungku, cit tham. Ka dua keudè kupi lom jeuet. Kali nyan jeuet. Berita-berita. Bèk ka meujudi, bah. Ilôn kupeugah péng kali peurumoh ku. Bèk ka peudosa lé. Peugah. Ipa keudè kupi di dalam jih kau pulang. Na keuchik teungku hana meutupat gampông dalam dakwah daerah barat ini. Keuchik tukang peubloe chip. Nyan meunyoe keuchik tukang peubloe chip dalam gampông teungku tuah nyan keuchik mulai dari Mekah sampai Mekah jahiliyah habéh dulu. Main hana kan? Hana. Lé keuchik hana keuchik nyan taat. Dia panitia. Ha, ya, bèk-bèk lé, ya. Neuingat ju asai ka neumeu'en judi, neutigon jaroe bak atra nyan, nyan ka neuculok jaroe lam asoe bui. Ingat that teungku, buka, nyoe jinoe peugah keu. Takheun teukeudi jinoe ka rugoe memang habéh péng, tika rugoe. Teukeudi laba.